Greetings dreamers, welcome to Career Flight IS Academy. Career Flight IS Academy লৈ তোমালোকক সকলোকে স্বাগতম জনাইছো। হোপ যি ভিডিঅ'জ দিছিলো সবেই তোমালোকে এনজয় কৰিছা, পঢ়িছা, ইন ডেপথ বুজিছা। সেইকাৰণে এনেকুৱা ধৰণৰ টপিক সদায় আহে। সো অগষ্টৰ এপ্ৰক্সিমেটলি এভৰিথিং ইজ কভাৰ্ড, হয় নাই? মই যোৱাবাৰ এক্সপেক্টেড কুৱেশ্যনছ কিছুমান যদি আনিছো সেইবিলাকো চাবা তোমালোকে। আৰু যোনে যোনে নতুন আহিছা ত' ওৱান্স এগেইন ৱেলকাম। ভালকে চাই ল'বা। ত' আগৰ ভিডিঅ'কেইটাও চাবা so that কি ফ্ল' এটা মেইনটেইন থাকে। আমাৰ ইউটিউব চেনেলটো লাইক কৰিবা, শ্বেয়াৰ কৰিবা, ছাবস্ক্ৰাইব কৰিবা, হয় নাই? তেতিয়াহে মই গম পাম কিমান মানুহে চাইছে আৰু বেলেগ বেলেগ ধৰণৰ বেছি আনিব পাৰিম তোমালোকৰ কাৰণে, যাতে কি এইবাৰ এক্সাম আমাৰ ক্ৰেক হ'ব। যিকোনো এক্সাম, ADRE আহি আছে, SSC ইজ দেৰ, অ'কে, এণ্ড দেন APSC উইল বি দেৰ। চবৰ কাৰণে আমাৰ যাতে একো প্ৰব্লেম নহয়, ঠিক আছে? ত' চাওঁ ব'লা অগষ্টৰ লাষ্ট উইকত কি ইম্পৰ্টেণ্ট আমাৰ কি টপিকছ আছিলে। চ' লেট আছ চি। So what's in store for us? So জানা মুছলিম মেৰিজ ল' something is there about that Assam Assembly problem চলি আছে, হয়নে নাই? আমি সেইটো অসম গভৰ্ণমেণ্টে ৰিপিল কৰিছো। Then there is things about what Chandipura virus, new virus after what? After monkey virus, mpox, okay? And then unified pension scheme, state government unified payment scheme, okay? Unified pension scheme. And then we'll study about some classical languages, okay? So without further ado আমি ষ্টাৰ্ট কৰো। আৰু এটা কথা লাষ্টলৈকে থাকিবা, কি কাৰণে লাষ্টত মই তোমালোকৰ কাৰণে এক্সপেক্টেড কুৱেশ্যনছ কিছুমান আনিছো based on how questions are framed, okay? Important topics report. So let us move to the first topic. So প্ৰথম টপিক হৈছে highest fluorine contamination in groundwater in Rajasthan, Jaisalmer worst affected in India। এটা ষ্টাডি কৰিছিলে, হয় না? এটা ষ্টাডি কৰিছিলে। সেই ষ্টাডিটোত কি হ'ল তোমাৰ, আমি পালো যে highest fluorine contamination হৈছে ground water। These things are very important. Why these are important? Because these are environmental issues, okay? These are degradation, environmental degradation is happening all around। Because এইবিলাক যদি আমি কনজিউম কৰো, এই পানীবিলাক কনজিউম কৰিলে কি হয়, আমাৰ বেমাৰ হ'ব। জানাই পানীত আৰ্ছেনিক লেভেলছ কি হয়, বেছি হ'লে আমাৰ বেমাৰ হ'ব। যদি টক্সিক কেমিকেলছ থাকে দেন অলছ' বেমাৰ হয়। বেমাৰবিলাক বহুত হয়। এনেকে কি হয়, কেঞ্চাৰ গাঁও এখন, কেঞ্চাৰ ভিলেজ, কেঞ্চাৰ চিটি, এনেকুৱা বহুত আছে। কিয় হৈছিলে? বিকজ অফ গ্ৰাউণ্ড ৱাটাৰ কণ্টামিনেশ্যন। চ' লেট আছ আণ্ডাৰষ্টেণ্ড দিছ ইন ডিটেইল, অ'কে? ৰিচাৰ্চটো কোনে কণ্ডাক্ট কৰিছে? হায়দৰাবাদ বেছড নেশ্যনেল ৰিম'ট চেন্সিং চেণ্টাৰ, NRSC। কি কৈছে? এক্সেছ ফ্ল'ৰাইড ইনক্ৰিজেছ দ্য ৰিস্ক অফ ডিজিজ কণ্ডিশ্যনছ লাইক স্কেটেল ফ্ল'ৰাইচিছ। স্কেটেল ফ্ল'ৰাইচিছৰ টাইপত এটা কি ডিজিজ হৈছে। চ' দিছ ডিজিজ এছ'চিয়েটেড, যদি সোধে স্কেটেল ফ্ল'ৰাইচিছ কিহৰ পৰা হয়? চ' it happens because of fluorine contamination, okay? Accelerate the rate of dental decay and can cause other human health hazards, especially among children। আৰু children বিলাক বেছি vulnerable হয়। আৰু এইটো কি স্কেটেল ফ্ল'ৰোচিছ, what is this? It's a dental disease. Even though fluoride is among the many minerals found naturally in groundwater, the nationally permissible limit is 1.50 milligrams per liter. So what is the permissible limit? 1.50 milligrams per liter. Anything above that হলে permissible নহয়, it is dangerous for us, ঠিক আছে? It is deemed unfit for drinking। যদি 150 mg per liter, মিলিগ্ৰাম per liter হয়, তেনেহলে কি হ'ব? তেনেহলে এইটো আনফিট, আমি ড্ৰিংকিং কৰিব নোৱাৰো। খালে কি হ'ব? প্ৰব্লেম কিছুমান। Then fluorine is considered among the 13 most abundant elements। Fluoride, ionic form of fluorine elements, form 0.63% of the earth's crust। আমাৰ ফ্ল'ৰাইডে কিমান ফৰ্ম কৰে? ফ্ল'ৰাইডে ফৰ্ম হয় ফ্ল'ৰাইড কিমান ফৰ্ম কৰে? 0.06 to 0.09% of the earth crust, ঠিক আছে? আৰু এইটো ফ্ল'ৰাইডৰ চোৱা কি ফ্ল'ৰাইড থাকে। আমাৰ টুথপেষ্টত কি থাকে? ফ্ল'ৰাইড থাকে। যদি হোৱাইট কালাৰ কলগেট হওক, এংকাৰ হওক, ইফ সামৱান ইজ ইউজিং, হয় নাই, তাতে কি ফ্ল'ৰাইড থাকে, তাতে দাঁতবিলাক আমাৰ কি বগা কৰে। ত' ৰিমিনাৰেলাইজেছ ইয়ৰ টুথ এনামেল, reverses early tooth decay, and slows down the process of demineralization or prevents the growth of cavity causing bacteria. These are use of fluoride. Fluoride থাকিব আমাৰ টুথপেষ্টত। Then fluoride salts are usually white or colorless, have a bitter taste and are odorless। Generally কি হয়, bitter taste এটা থাকিব আৰু কি odorless হয়, আৰু generally white or colorless থাকে। Lithology, soil type, geomorphology and lineaments control play a crucial role in the fluorine contamination in the groundwater। So এইবিলাক lithology, soil type কেলে হয়? There are some underlying factors না, geomorphology or lineaments, এইবিলাক হ'লে কি হ'ব? তোমাৰ কি অকমান ফ্ল'ৰাইড গ্ৰাউণ্ডৰ কণ্টামিনেশ্যনৰ অকমান প্ৰব্লেম হ'ব পাৰে। Okay, then fluoride remediation using biochars। So biochars বুলি এটা প্ৰচেছ আছে। কি কৰে? fluoride remediation মানেনো কি? Because we know কি কাৰণে ষ্টেটমেণ্ট দি দিয়ে, সোধে চায়েন্স এণ্ড টেকনলজি আছে ন আমাৰ, তো প্ৰিলিমছত বহুত কুৱেশ্যন সোধে চায়েন্স এণ্ড টেকনলজি। মিথেনৰ ওপৰত কুৱেশ্যন আহিছে, চাৰ্ফেচ এৰিয়াৰ ওপৰত কুৱেশ্যন আহিছে, দেন বেৰ'মিটাৰৰ ওপৰত কুৱেশ্যন আহিছে, হয় নাই? সেইকাৰণে আমি জানিব লাগে কি কি আছে। Fluoride remediation is defined as the process in which excess fluoride is removed from water। So excess fluoride আছে, সেই fluoride তুমি water পৰা কেনেকৈ remove কৰিবা? By the process of fluoride remediation, okay? এটা biochars, মই কৈছো biochars কি হয়? Fluoride remediation using biochars।
We understood fluoride remediation key. Now biochars ki hoy? It is a charcoal-like material which is made by heating biomass in a low oxygen environment. Biochars ki charcoal-like material hoy, junto ki heat koribo lage hoday low oxygen environment. This is important. Ekana moi highlight kori disu. Red color di highlight kori disu. These are very important. It will help you to remember. The process of heating organic substance at high temperature is called pyrolysis. High temperatures, so high temperatures kiba eta bostu organic substance jodi heat koriba hetu ki pyrolysis koribo pare. Aru working of biochars kene kaam kore? Absorption আছে, ion exchange আছে, precipitation. Absorption কেনেকৈ absorb কৰে? Porous structure of biochars help in absorbing fluoride ions from water. Fluoride ions যোনখিনি আছে এইখিনি কি absorb কৰিলে water পৰা, ঠিক আছে? Absorbance প্ৰথমটো হৈ গ'ল. Then ion exchange cation, anion. In biochars fluoride ions are exchanged with other ions. Ions বিলাক কি হয়? Exchange হৈ যায়. Then precipitation. In some cases fluoride ions react with compounds to form insoluble fluoride compounds that precipitate out of water. মানে কি ৰিয়েকশ্যন কৰি ফৰ্ম হয় না ইনসলিবল ফ্লুইড কম্পাউণ্ড হ'ব, ওপৰত উপঙি আহিব, এইখিনি কি আমি উলিয়াই দিব পাৰোঁ, তেতিয়া কি তোমাৰ ৱাটাৰটো ক্লিন হৈ যাব। অ'কে, I hope everything বুজিলা। Next news, analyzing the gender budget of 2024-25. So we all talk about equality, হয় নাই? Article 14 equality, fundamental right to equality সব ক্ষেত্ৰত হ'ব লাগে। Then Article 15 কি চাই? আমি ডিছক্ৰিমিনেশ্যন কৰিব নোৱাৰোঁ on the basis of race, caste, place of birth, origin, হয় নাই? এইবিলাক ক্ষেত্ৰত আমি ডিছক্ৰিমিনেশ্যন কৰিব নোৱাৰোঁ। So analyzing the gender budget of 2024-25. So gender budget, what is it? This is a new term, right? These are the fancy terms. These terms come in exam. How কি হয় এইবিলাক? As per OECD, gender budgeting is a tool that government can use to help close gender gaps. মানে gender gap. Male আৰু ফিমেলৰ মাজত যোনটো গেপ আছে, এটা গেপ আছে, তুমি জানা? গেপ এটা ডাঙৰ গেপ এটা স্প্ৰেড এটা বহুত আছে। তো আমি জেণ্ডাৰ গেপটো ইছ্যুটো কেনেকৈ ৰেমেডি কৰিম? We must use what? Gender budgeting. The 24-25 budget emphasizes women-led development with gender budget statement allocation reaching 1% of GDP, gross domestic product. মানে কি women-led, our country is working towards women-led development. সেইটো কাৰণে কি কৰিছে গভৰ্ণমেণ্টে? আমাৰ এলোকেশ্যন যোনবিলাক হয় না জেণ্ডাৰ বাজেট এলোকেশ্যন টুৱাৰ্ডছ ফিমেল চেন্ট্ৰিক ফাণ্ড চেণ্টাৰ স্কিমছ হয় না এইবিলাক কি 1% of GDP ৰাখিছে for the first time and pro women funding exceeding 3 lakh. হয় না ফাৰ্ষ্ট টাইমৰ কাৰণে 1% আমাৰ এক্সিড হৈছে GDP. এটা what is gender budgeting? Gender budgeting is a strategic tool used by government to ensure the efficient collection and allocation of public resources according to the diverse needs and priorities of different genders. Gender বেলেগ বেলেগ, অকল মেল নহয়, অকল ফিমেল নহয়, মেলো হ'ব পাৰে, বাট যদি গেপ আছে তো গেপটোক আমি কি so that we give solution to that particular problem, হয় নাই? সেইটো কাৰণে টুলটো আমি ইউজ কৰোঁ যে ক'ত আমি লেগ বিহাইণ্ড হৈ আছোঁ, য'ত আমি লেগ বিহাইণ্ড হ'ম ন তাত আমি বস্তুটো দি দিম, হয় নাই? দি দিলে কি হ'ব? এটলিষ্ট তাহাঁতি আগবাঢ়ি যাব, লাইক ৰিজাৰ্ভেশ্যন, ৰাইট? Some people are given, some deprived classes are given what? Sections of society are given reservation. Okay, reservation যদি দিয়ে কিয়? 16,400 question আগতো হয়, 16,400 কি কৰে? State reservation দিব পাৰে in its own institutions, হয় নাই? মানে workplaces. Okay, gender budgeting does not involve creating a separate budget exclusively for women, but focuses on addressing women-specific needs through existing budgetary framework. বেলেগকে মাইকী মানুহৰ কাৰণে নবনাই, ইয়াৰ ভিতৰতে ইনভলভ কৰি দিয়ে। It was first introduced, gender budgeting কেতিয়া introduced হৈছে? In 1984 in Australia. Gender budgeting question আহিছে, কেতিয়া introduced হৈছে? First time this concept in 1984 in Australia to evaluate the impact of national budget on females, and the approach was adopted by other countries including Canada, South Africa and Philippines. So this is important, right? মই highlight কৰি দিছোঁ, not a problem. PDF পাই যাবা, download it and then study. Background, India ratified the Convention on the Elimination of All Forms of Discrimination Against Women in 1979. CDAW 1979 form হৈছে in 1993. India কেতিয়া ratify কৰিছে? Convention on the Elimination of All Forms of Discrimination Against Women. আমি কৈছোঁ যে সব discrimination আমাৰ end হ'ব লাগিব। আমি ratify কেতিয়া কৰিছোঁ? 1993. Signaling this commitment to gender equality. That means we are pro female, মানে gender equality হ'ব লাগিব। This commitment led to the introduction of the first gender budget statement in the Indian budget. First gender budget কেতিয়া আহিছে? আমি কেতিয়া introduce কৰিছোঁ, হয় নাই? We introduced this in the budget of 2005 and 6 during the UPA government. Okay, Manmohan Singh. Nodal agency কোন হয়? Gender budgeting nodal agency থাকিব ন under government of India. The Ministry of Women and Child Development acts as a central nodal agency for gender budgeting, and the Ministry of Finance has mandated the establishment of gender budget cells in all central ministries and departments to support this process. মানে কি nodal agency কোন এজেন্সি আন্ডাৰত থাকিব? Ministry of Women and Child Development, হয় নাই? Central nodal agency এইটো হয়। আৰু কি হয়? Ministry of Finance কি কৰিছে? Mandate কৰিছে, statement কিছুমান হয়, which of the following statement are correct or wrong, তেতিয়া তুমি গম পাব লাগিব। Ministry of Finance has mandated the establishment of gender budget cell in all central ministries, মানে যিকোনো ministryত তোমাৰ gender budgeting cells থাকিব লাগিব। Gender budgeting falls under the Samartha sub scheme of Mission Shakti.
মানে জেন্ডাৰ বাজেটিং কাৰ আণ্ডাৰত আছে মিছন শক্তি চ' হোৱাট ইজ অলছ' ইম্পৰ্টেণ্ট মিছন শক্তি ইজ অলছ' ইম্পৰ্টেণ্ট পঢ়ি ল'বা ইনিচিয়েটিভ বাই MWCD মিনিষ্ট্ৰী অফ ৱুমেন এণ্ড চাইল্ড ডেভেলপমেণ্ট এইমড এট এম্পাৱাৰিং ৱুমেন মিছন শক্তি এইটো তাৰ তলতে জেন্ডাৰ বাজেটিং আহে The Indian government began by identifying and classifying budgetary allocation into 3 categories. কেনেকৈ এইটো পালে তিনিটা কেটেগৰীত ডিভাইড কৰিছে পাৰ্ট এ পাৰ্ট বি পাৰ্ট চি পাৰ্ট এত কি আছে স্কিমছে 100% অফ বাজেট ইজ এলোকেটেড ফৰ ৱুমেন পাৰ্ট এত যদি পৰে 100% দি দিব পাৰ্ট বিত পৰিলে কি হ'ল where at least 30% budget at least 30% দিব পাৰ্ট চি that allocate up to 30% of funds same 30% to the women ঠিক আছে gender budgeting cell GBCs কি হয় the government has mandated the establishment of GBCs in all its department in the institution mechanism to implement gender budgeting সেইটোৱে কৰিছে আগৰ যোনটো পঢ়ালো same repetition a charter on GBC to be set up across various ministries was issued in 2017 মানে এটা চাৰ্টাৰ বহাব কৈছে এটা চাৰ্টাৰ দিব কৈছে যোনটো চাৰ্টাৰত কি হয় মানে এখন ৰুল বুক ৰুল লাইক এখন যেনেকে আমাৰ কি হয় DPSP ডাইৰেক্টলি প্ৰিন্সিপাল ষ্টেট পলিচি টাইপ এখন চাৰ্টাৰ দিব চাৰ্টাৰ নহয় ইনডাইৰেক্টলি বাট সেইটোৱে was issued in 2017 first time our detailed guidelines to establish this calls at the level of states were issued in 2012 okay এতিয়া difference between gender neutral and gender sensitive sector gender neutral sector কি হয় gender sensitive sector কি আমি জানিব লাগিব ন certain sectors like defense power transport commerce etc are perceived as gender neutral মানে এইবিলাক gender neutral হয় ঠিক আছে because of the universal reach and expenditure and revenue of the sector cannot be partitioned on the basis of gender মানে sector বিলাক defense power এটো কি মেল ফিমেল চাই কিনে আমি কি কৰো এলোকেট কৰি দিব নোৱাৰো তাৰ revenues বিলাক হয় না বা expenditure বিলাক traditionally gender sensitive sectors are perceived at those sectors where the target beneficiaries are visible and they are primarily women like এতিয়া আৰু এটা কথা য'ত টাৰ্গেট বেনিফিচিয়াৰী কাক তুমি বেনিফিট কৰিবা হয় নাই জেণ্ডাৰ বাজেটিং থ্ৰুদি তুমি কাক বেনিফিট কৰিছা ৱুমেনক বেনিফিট কৰিছা এনেকুৱা কিছুমান চেক্টৰ আছে য'ত ৱুমেনছ ৱৰ্ক ইজ এপ্ৰিচিয়েবল কেন বি চিন ভিজিবল হয় য'ত হেল্থ এডুকেশ্যন লেবাৰ ৰুৰেল ডেভেলপমেণ্ট এইবিলাক অ'কে নেক্সট এতিয়া আমি শুনি আছো ন বহুত ফেক এডভাৰটাইজমেণ্ট আহি হয় নাই ফেক এডভাৰটাইজমেণ্ট আহিলে ফেক প্ৰডাক্ট কয় এইটো ভাল হৈ যাব এইটো দৰৱ আপুনি লওক এইটো ভাল হৈ যাব ৰিভাইটেল খাই আহিলে হয় নাই ৰিভাইটেল খালে কি হয় পুৰা মোৰ ভাগৰ লাগিছে ভাল হৈ যাব টু হোৱাট এক্সটেণ্ট it may be misleading so government something the government is doing okay কাম কি কৰিছে by another name on misleading advertisement fake medicine বহুত ওলাই গৈছে misleading advertisement বহুত এইটো কৰিলে এইটো হৈ যাব মানে কি এবাৰ লৈ লোৱা এবাৰ ক্ষতি হৈ যোৱাৰ পিছত আৰু কি হয় কন্ট্ৰোল নাথাকে আৰু এটা collateral damage কৰিব লাগিব collateral damage নহয় damage control কৰিব লাগিব recently the supreme court temporarily stayed a recent notification issued by the Ayush Ministry on the basis of misleading advertisement in which Rule 170 of the Drugs and Cosmetic Rules 1945 was omitted. So, Rule 170 of the Drugs and Cosmetic Rules of 1945 was omitted. এইটোত কি কৰিলে notification Ayush Ministry কি কৰিলে Rule 170 of the Drugs and Cosmetic Rules 1945 আছিল এইটো omit কৰিলে এতিয়া The Consumer Protection Act 2019 defines a misleading এতিয়া গম পালা misleading advertisement কি হ'ব so Consumer Protection Act 2019 আমাক কি কয় okay falsely describing a product or service মিছা কথা কৈছে কেনেকুৱা ধৰণৰ providing a false guarantee আমাক কৈছে যে ভাল হৈ যাব then making an express or implied representation that would constitute unfair trade practice মানে বেলেগ ধৰণৰ এনেকে ল'ব লাগিব এনেকে কৰিব লাগিব ইমান লওক আপুনি হয় না বহুত unfair trade practice চলি আছে সবেই জানা concealing important information are examples of misleading consumers হয় না যদি কিবা আহিছে ধৰা সেইটো দৰৱ পাতি লৈ বা প্ৰডাক্টটো ইউজ কৰি কাৰোবাৰ কিছুমান চাইড ইফেক্ট হৈছে বা প্ৰব্লেম হৈছে এইটো তাহাঁতে কি দবাই থৈ দিয়ে পইচা পাতি দি কিনে আমাক জনাব নিদিয়ে বাট আমি জানিব লাগে উই হেভ দ্য ৰাইট আমি ডিচাইড কৰিম হোৱাট ইজ ৰাইট অ'কে তুমি কৈছা গুড বাট এট দ্য এণ্ড অফ দ্য ডে দ্য কনজিউমাৰ্ছ উইল ডিচাইড ন সেইকাৰণে লাইবিলিটি কোনে ল'ব কিবা এটা দেন legislation to combat misleading advertisement কিছুমান legislations আছে যোনবিলাক কি হয় misleading advertisement যে আমি পাওঁ সেইবিলাক কি কন্ট্ৰোল কৰে যেনেকে Bureau of Indian Standards Certification Regulation 1988 ইয়াৰ আণ্ডাৰত আছে Food Safety and Standards Act of 2006 the Drugs and Magic Remedies Objectionable Advertisement Act of 1958 DOMA this is important DOMA is important go through read DOMA made by Google read through it Drug and Magic Remedies then the Drug and Cosmetic Acts of 1940 old legislations হয় The Cigarettes and Other Tobacco Products Prohibition of Advertisement and Regulation of Trade, Commerce, Production, Supply and Distribution Act of 2003 then Grievances Against Misleading Advertisement GAMA তোমাক যদি এটা মিছলিড হৈ আছে এডভাৰটাইজমেণ্ট ধৰা মই প্ৰডাক্ট এটা কনজিউম কৰিলোঁ বাট মই বেনিফিট পোৱা নাই ক'ত যাম মই তেওঁলোকৰ ৰাইট নে ৰং নে সেইটো দি দিয়া হয় নাই এতিয়া আমি গ্ৰেভিয়েঞ্চেছ এগেইনষ্ট মিছলিডিং এডভাৰটাইজমেণ্টত যাব পাৰোঁ পৰ্টেল বা ডিপাৰ্টমেণ্ট অফ কনজিউমাৰ এফেয়াৰ্ছ ফৰ অনলাইন কমপ্লেইন ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যন ইয়াৰ আণ্ডাৰত আমি কি কমপ্লেইন ৰেজিষ্টাৰ কৰিব পাৰিম দেন উইল গেট এ ৰিজলিউশ্যন হা এতিয়া ৰেগুলেটৰ্ছ টু ডিল উইথ দ্য মিছলিডিং এডভাৰটাইজমেণ্ট ৰেগুলেটৰ কোন হয় যেনেকৈ বেংকিং ছেক্টৰৰ ৰেগুলেটৰ কি হয় ৰিজাৰ্ভ বেংক অফ ইণ্ডিয়া হয় নাই সেনেকৈ বস্তুটো এইবিলাক ৰেগুলেটৰ কিছুমান থাকে ৰেগুলেটৰে কি কৰিছে কি চাম এডভাৰটাইজিং ষ্টেণ্ডাৰ্ডছ কাউন্সিল অফ ইণ্ডিয়া ASCI এ নন ষ্টেটৰী ট্ৰিব্যুনেল এতিয়া গম পাবা দেই এইবিলাক কি হয়
ট্ৰিব্যুনেল হয়, ষ্টেটুটৰী বডি হয়, নন ষ্টেটুটৰী বডি হয়, কনষ্টিটিউশ্যন বডি হয় বুলি জানিব লাগিব, কুৱেশ্যন সোধে। Advertising Standards Council of India, ASCI, a non-statutory tribunal founded in 1985, a professional from the advertising and media industries to ensure that commercials in India are fair, honest, and comply with the ASCI code. এটা code of conduct থাকে, সেই code of conduct ৰ through advertising কৰিব লাগে, but বহুতে নকৰে, নহ'লে কি হয়, তোমাৰ violations হ'ব, violations হ'লে you are liable for punishment. Okay? General Consumer Protection Authority, CCPA, established by the Consumer Protection Act of 2019 to regulate concerns connected to consumer rights violations, unfair trade practices, and false or misleading marketing that are detrimental to the interests of the general public and consumers as a whole. আৰু এইটো Central Consumer Protection Authority, CCPA, এইটো নিউজত আহি থাকে, হয় নাই? এতিয়া Consumer Protection Act কি হয়, তোমাৰ যদি কিবা প্ৰব্লেম হৈছে, go to Consumer Courts, and then this place CCPA will help you apart, help you, মানে তোমাকটো help কৰিলে গ'লে, plus they will make sure that these things never happen to other person in the country. Then Food Safety and Standard Authority of India, FSSAI, কি হয়, এই ফাষ্ট ফুড চেইন বিলাক হয় নাই, সৰু ৰোড সাইড ফুডবিলাক কণ্ট্ৰল কৰিব চেষ্টা কৰে, কি কাৰণে বহুতৰ কি হয়, বেমাৰ হয় এইবিলাক খাই কিনে। চ' কিছুমান এতিয়া হোটেলবিলাক চফা থাকিব লাগে, প্ৰেমাইচেছত কি ফ্ৰী ড্ৰিংকিং ৱাটাৰ হ'ব লাগে, টয়লেটছ হ'ব লাগে চাব, কিন্তু বহুতো যদি আমি যাওঁ, বহুত কিছুমান নাই, বাট দেট ইজ আ ভায়োলেশ্যন। Under Section 53 of the Food Safety and Standards Act 2006, deceptive environments are punishable. Deceptive মানে কি, deceptive মানে তোমালোকক ঠগিছে যদি punishable হয়। FSSAI mandates advertising to be truthful, unambiguous, and substantiated scientifically. আৰু তেওঁলোকে কয় straight forward হ'ব লাগে। তাৰপিছত it uses the Food Safety and Standards Advertisement and Claims Regulation 2018, which specifically deal with food and related. এটা চোৱা, FSSAI কাৰ এইটো Food Safety and Regulations Standards Regulation হে হয়, এইবিলাক হয় নাই? এটা চোৱা, এইবিলাক 2018 কিহৰ লগত ডিল কৰে, ডিল উইথ স্পেচিফিকলি ডিল উইথ ফুড এণ্ড ৰিলেটেড প্ৰডাক্টছ, ফুড এণ্ড ৰিলেটেড প্ৰডাক্টছ। অ'কে, এইটো গম পাব লাগিব। অ'কে, দেন এটা এডিটৰিয়েল আহিছিলে, মই তাৰপৰা লৈছিলোঁ, ইটছ এবাউট দ্য working of the Election Commission. Okay, Election Commission established was under Article 325. Okay, constitutional body. There is one chief election commissioner, two election commissioners, and then the powers are what? The powers absolute no. ইজনে এজন তিনজনৰ মাজত powers distribute হয়, absolute নহয় কিন্তু এজন, ঠিক আছে। এতিয়া moving the spotlight to grassroots democracy. That's an editorial মই এজনে লৈ আনিলোঁ। ইয়াতে আমি compare কি কৰিম, state election commissioner roles, state election commissions হয় নে? Election Commissioner India নিউজত আহি থাকে, but state election commissioner role বিলাক বহুত important. Let us see what is it about. Currently, the state election commissions are increasingly disempowered and in certain cases even in litigation with the state government. মানে কি, state government আৰু state election commissioner কি নবনে, তাৰমানে they are not in sync. Sometimes difficulty arise, মানে funds of decision of difficulty arise হয়, সেইকাৰণে তাতে কি autonomous body হ'ব লাগে, যাতে they can take their own decisions. এতিয়া কি হ'ব, তোমাৰ ডিচিজন লওঁতে দেৰিও নহয়, প্লাছ চবৰ কি হ'ব, একো প্ৰব্লেম নহ'ব, চবেই ভালকে মানে free and fair democracy বা free and fair practices ensure কৰিব পাৰিম। The State Election Commission was established to ensure free, fair, and impartial elections at the grassroots level in India federal structure. It's a part of the India's federal structure. The State Election Commission of India is an independent constitutional authority responsible for administering কি কৰাই, election to local bodies in states, মানে কি municipality আৰু কি panchayat elections, including municipality, panchayat, and other local government institutions. State Election Commission কি কৰে, panchayat third tier of government election কৰাই, হা, গম পাবা সেইটো। এইবিলাক নকৰে, legislative assembly বা general elections নকৰে, এইটো কৰে ইলেকশ্যন কমিশ্যন অফ ইণ্ডিয়া। অ'কে, এতিয়া বিফৰ 1992 কি আছিলে, ইলেকশ্যনছ টু দিছ বডিজ ৱাৰ কণ্ডাক্টেড বাই দ্য ৰেস্পেক্টিভ ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্ট। 1992 আগত ইয়াত ষ্টেট ইলেকশ্যন কমিশ্যনত যি ইলেকশ্যনছ হ'ব ন, হয় নাই, ৰেস্পেক্টিভ ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টে তোমাৰ হেৰি কৰে। 1992 আগত কি হৈছিলে, চৰি বুজাবলৈ ভুল হৈছে, আগতে ইলেকশ্যনবিলাক 1992 আগত কি হৈছিলে, ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টে নিজে কৰিলে, বাট ষ্টেট ইলেকশ্যন কমিশ্যন আহিলে কি হ'ব, মানে তেওঁলোকে কৰিব, এষ্টাব্লিছমেণ্ট হৈছে। The Constitution was amended in 1982 through the 73rd and 74th Amendment, Panchayati Raj, in order to provide legal sanctity to the local self-government, giving LHGs their rightful place in the, মানে কি হয় LHG, the rightful place in the process of national building. চাবা LHG কি হয়। তাৰপিছত Article 243K and Article 243ZA, they were inserted to establish a body, they were inserted to establish a state election commission in every state as a constitutional body, মানে in every state থাকিব লাগিব, কিহে কয়, Article 243K and Article 243ZA কয়। Okay, LHG মানে local self government. Appointment, it consists of a state election commission to be appointed by the governor. State election commission as a commissioner এজন থাকিব, কোনে এপইণ্ট কৰিব, গভৰ্ণৰে এপইণ্ট কৰিব, হয় নাই, state legislature part হয় গভৰ্ণৰ। Tenure and condition, his conditions of service, his her condition of service and tenure of his shall be determined by the governor, যি বিচাৰে সেইটো হ'ব, ঠিক আছে। Then removal, কেনেকৈ remove কৰিব, impeachment কেনেকৈ কৰিব, he shall not be removed from office except in the manner and the grounds prescribed by the removal of a judge of the state high court.
State High Court or judge of jenike remove koriba, same procedure teonko remove koriba State Election Commission. They have the powers of superintendence, direction and control of the preparation of electoral rules for and the conduct of all elections to the panchayat and municipality in the state. তেওঁলোকৰ ওচৰত full control থাকিব. Delimitation power, delimitation এতিয়ালৈকে কি 5 বাৰ হৈছে ইণ্ডিয়া, হয় নে? The State Election Commission is also responsible for doing delimitation in all constituencies which is done before every election of the local bodies every 5 years. So every 5 years কি delimitation হ'ব লাগে, এতিয়ালৈকে 5 বাৰ হৈছে কিন্তু অকল ইণ্ডিয়া। Question আহিছো, এইটো UPSC prelims ত আহিছে। Register and deregister political parties, তেওঁলোকে register আৰু deregister কৰিব পাৰে, সুধে ন? What is the minimum eligibility of political party? কি থাকিব লাগে? এবাৰো prelims ত question আহিছে APS। The State Election Commission is also empowered to register and deregister political parties in the state. তেওঁলোকে কৰিব পাৰে, election commissionও কৰে, তেওঁলোকেও কৰে। এটা কিছুমান চাই লোৱা হা। Second ARC, মেইনছৰ question আহে ARC। ARC কি হয়? Administrative reformsৰ বিষয়ে মেইনছত আনসাৰ ৰাইটিঙত আহে, আৰু নহলে তোমাৰ election commission এইবিলাক constitutional bodies ওপৰত তোমাৰ prelims ত question আহে। ইয়াতে মই দি দিছো হা ডিফাৰেন্সেস কি হয়। তোমাৰ State Election Commission আৰু Election Commission of India, please go through, ঠিক আছে? যেনেকৈ কি হয়, dispute কিবা যে dispute হয়, often needs to go through state court which may lead to delay. State court through dispute resolution হ'ব লাগিব, but can directly Supreme Court, Election Commission of India can go to the Supreme Court. তাৰমানে কি state court কি হ'ব, দেৰি হ'ব পাৰে, Supreme Court generally দেৰি নহয়। আৰু second ARC recommendation কি হয়? The second ARC suggests the State Election Commissioner be appointed by the governor based on the recommendation from the collegium. Collegium মানে Supreme Court যেনেকৈ judges appoint হয়, এনেকৈ কি collegium basis হয়, তাহাঁতৰ এখন নিজৰ body হ'ব। তো ARC টো কৈছে যে State Election Commissioner কি হয়, গভৰ্ণৰে এপইণ্ট কৰিব, বাট গভৰ্ণৰক ছাজেশ্যনছ কোনে দিব, এডভাইচ কোনে দিব, কলেজিয়ামে দিব। Then this collegium should include the chief minister, the speaker of the state legislative assembly, and leader of opposition. কি কৈছে? Chief minister থাকিব, speaker of the state legislative assembly থাকিব, and the leader of opposition in the legislative state election assembly. State assembly speaker কোন হয়? ৰঞ্জিত দৈমাৰী, ঠিক আছে? The commission also recommends establishing an institutional framework that would allow the Election Commission of India and the state election to collaborate, আৰু দুজনৰ collaboration কথা, ঠিক আছে? আৰু লো কমিশনে কৈছে, ARC এটো কৈছে ন, বাট লো কমিশনে কি সাজেশন দিছে? The report proposes establishing an independent and permanent secretariat for the Election Commission of India and State Election Commission similar to the secretariats of the Lok Sabha and Rajya Sabha outlined in Article 98 of the Constitution. So secretariat কথা কোনে কয়? Article 98 Lok Sabha Rajya Sabha secretariat কথা কোনে কয়? Article 98 এতে কয়, ঠিক আছে? এনেকৈ কৈছে। So recommendations are also important because answer writing or use of, but এইবিলাক তুমি জানিব লাগিব। So you must know Election Commission or State Election Commission, ঠিক আছে? Now another disease, Chandipura virus outbreaks in India, largest in 20 years, say WHO, মানে কি World Health Organization, headquarters Geneva, Switzerland. Who is the main person, main head? Gabriel Adhanom Ghebreyesus, হয় নাই? Classification, the Chandipura virus is a member of the Ravidoviridae family. এটা কি family পৰা belong কৰে? এইটো Chandipura virus Ravidoviridae family. এটা কি ইয়াৰ আন্ডাৰ, এই ফ্যামিলিটোৰ আন্ডাৰ কি Ravidoviridae family আন্ডাৰ ৰেবিজ ভাইৰাছও আছে। আমাক যে কামুৰে কুকুৰে ৰেবিজ, মাংকি হলো ৰেবিজ হ'ব পাৰে। ভাইৰাছে কি ইম্পেক্ট কৰিছে? The virus is known for causing sporadic cases and outbreaks of acute encephalitis syndrome, AES। AES মানে acute encephalitis syndrome, কোনোৰো encephalitis হয়, ঠিক আছে? এইটোৰ কাৰণে ইনডিউচ কৰে in western, central and southern India, especially during the monsoon seasons. First identified ক'ত হৈছিলে? Chandipura virus কিয় নাম দিলে? The first identified in 1965 in Chandipura in villages, Maharashtra. তো Chandipura কি হ'ল? Chandipura তাতে, Chandipura এবাৰ কি 1965ত প্ৰথম আইডেন্টিফাই হৈছিলে কাৰণ Chandipura। এতিয়া কি টাইপ হয়? ইজ এ এনভেলপ RNA ভাইৰাছ। এনভেলপ RNA ভাইৰাছ আমি বহুত এইবিলাক কৰিছো কোভিডৰ টাইমত, so I am not going to go into detail, so গুগলত চাই ল'বা, আৰামছে পাই। নেক্সট, ট্ৰান্সমিশন কেনেকৈ, ফেক্টৰ কি হয়, ট্ৰান্সমিট কেনেকৈ? Chandipura ভাইৰাছ তোমাৰ পৰা মোলৈ কেনেকৈ লাগিব, মোৰ পৰা বেলেগলৈ কেনেকৈ যাব? তো প্ৰাইমেৰী ফেক্টৰ, এডিশনেল ফেক্টৰ। প্ৰাইমেৰী ফেক্টৰ কি হয়? ফিমেল ফ্লেভেটমাইন সেন ফ্লাই। তো প্ৰাইমেৰী ফেক্টৰ কিহেদি যাব? সেন ফ্লাই দি যাব, ফিমেল ফ্লেভেটমাইন সেন ফ্লাই দি যাব। এডিশনেল কি হয়? মস্কিটোছ এণ্ড টিক্স, মানে কি সেন ফ্লাই, মস্কিটোছ, টিক্স এইবিলাকৰ পৰা কি Chandipura ভাইৰাছ সাপ্লাই আহিব পাৰে। মেকানিজমটো কি হয়? দ্য ভাইৰাছ ৰিচাইডছ ইন দ্য চেলিভাৰী গ্লান্স অফ দি ইনচেক্ট, মানে কি তোমাৰ ফুট থাকে, জিভাত থাকে, মানে চেলিভাৰী গ্লান্ডত থাকে, এণ্ড কেন বি ট্ৰান্সমিটেড টু হিউমেনছ এণ্ড আদাৰ ভাৰ্টিব্ৰেটছ থ্ৰু বাইট। যেতিয়া বাইট কৰে তাহাঁতক চেলাইভাই লাগি যাব, আমালৈ পাই যাব Chandipura। চিমটমছ কি হয়? কেনেকৈ গম পাব Chandipura ভাইৰাছ যে হৈছে? Typical clinical manifestations include fever, headache, fatigue, body and muscle aches, vomiting and convulsions. এইবিলাক হ'লে গম পাব যে Chandipura ভাইৰাছ হৈছে। খুব কাৰো নহওক, by God's grace pray কৰিছো যাতে কাৰো নহওক। আৰু এটা বস্তু এফেক্ট কাক কৰে? Children under the age of 18. Under the age of 15. The Chandipura virus has been found to mostly affect children under the age of 15, predominantly in rural locations. 15 বছৰ তলৰ। Then treatment, there is no specific antibiotic. এতিয়ালৈকে
ট্ৰিটমেণ্টৰ কাৰণে কোনো স্পেচিফিক এণ্টিভাইৰেল এজেণ্ট নাই বাট our government is still working to find a cure. Okay, I hope this is clear. Government কি কি initiative লৈছে? Government initiative. The government has launched a drive across the state for vector control and containment of the Chandipura virus. আৰু এটা কি হয়? Malathion powder, a type of pesticide is being sprinkled in the villages for disease control. আৰু কি Chandipura virus য'ত আহে তাত কি Malathion powder এটা দিব লাগে। Malathion powder কি হয়? এটা pesticide হয়। হয় নাই? আৰু এটা চোৱা মই AES কথা ক'লো, acute encephalitis syndrome কি হয়? AES or Japanese encephalitis is also known as chunky fever or lychee virus in India. Is an umbrella term used for infection that cause inflammation, irritation, or swelling of the brain. মানে কি brainত effect কৰে হয় নাই Japanese encephalitis শুনিছো আমি এই same বস্তু হয় then affected population কি below 15 years এ চণ্ডীপুৰাও 15 বছৰ তলত বেছিকৈ এফেক্ট কৰে ইয়াতো 15 বছৰ তলত বেছিকৈ এফেক্ট কৰে আৰু পজিটিভ এজেন্টছ কেনেকৈ কোজ হয় চোৱা ভাইৰাছ ইজ দ্য প্ৰাইমেৰী পজিটিভ এজেন্ট হয় নাই এতিয়া তোমাৰ এনচিফিলাইটিছ কেনেকৈ হ'ব ভাইৰাছৰ পৰা এক্সাম্পল হাৰ্পিছ চিম্প্লেক্স ভাইৰাছ নিপা ভাইৰাছ জিকা ভাইৰাছ এইবিলাক কি হয় এইবিলাক এনচিফিলাইটিছ ভাইৰাছৰ কি হয় এক্সাম্পল vaccination is not preventable encephalitis with vaccination দি তুমি কি হয় go to the vaccination and immunization schedule তাতেও নাই আমি কৰিব নোৱাৰো এতিয়া নেশ্যনেল ভেক্টৰ borne disease control program এটা ইনষ্টিটিউশ্যন থাকিব ন কি হয় এডমিনিষ্ট্ৰেটিং বডি হয় দ্য নেশ্যনেল চেণ্টাৰ ফৰ ভেক্টৰ বৰ্ন ডিজিজ কণ্ট্ৰল oversees the NVBDCP diseases covered কি কভাৰ কৰে malaria question আহে বাৰু which of the following diseases covered by NVBDCP কি আছে malaria Japanese encephalitis dengue chikungunya kala azar and lymphatic filariasis elimination target কি out of them 3 diseases namely malaria lymphatic filariasis kala azar targeted for elimination কোনকেইটাক এলিমিনেট কৰিব চেষ্টা কৰিছে malaria filariasis and kala azar আউটব্ৰেক মনে সেনসিটিভ এইবিলাক তোমালোকে নিজে পঢ়ি ল'বা হয়না ৰোলছ এণ্ড ৰেছপন্সিবিলিটি ষ্টেট এনভিডি কি কয় এইবিলাক নিজে পঢ়ি ল'বা সব ৰিটেল লাৰ্ণ দিছো এটলিষ্ট নিজে পঢ়ি ল'বা নিজে পঢ়িলে কি মনত থাকিব আজিৰ পৰা পঢ়িলা কালিৰ পৰা পঢ়িবা আৰু আগৰ ভিডিঅ'বিলাক ৰিকুৱেষ্ট কৰিছো আগৰ ভিডিঅ'বিলাকো চাবা এটা কণ্টিনিউশ্যন আছে বহুত বস্তু তাত কিছুমান বস্তু এনেকুৱা আছে যোনবিলাক বাৰে বাৰে ৰিপিট হৈছে এইবিলাক মই আনা নাই হয় নাই তাতে এবাৰ পঢ়াই দিলে হৈ যাব অলৰেডি কৰাই দিছো দেন চেণ্টাৰ ফৰ প্ৰমোশ্যন অফ ক্লাছিকেল তেলেগু ওড়িয়া কানাডা এণ্ড মালয়ালম ডিমাণ্ড অট'নমি ফৰ প্ৰপাৰ ফাংচনিং এটা চোৱা ক্লাছিকেল লেংগুৱেজ ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট হয় নাই সাউথত কি বহুতে ডিমাণ্ড কৰিছে চ' এইটো যদি ৰেলিভেণ্ট হয় দেন আছামিজ লেংগুৱেজ কি ৰেলিভেণ্ট হয় আই বট ইট আউট ফৰ ইউ গাইজ ঠিক আছে এতিয়া চাওঁ Recently, concerns over the autonomy of special centers for classical languages have intensified with demands for independent functioning to effectively promote Telugu, Kannada, Malayalam, Odia. এই চাৰিটা লেংগুৱেজ হ'ব ঠিক আছে আমাৰ কেইটা লেংগুৱেজ আছে 22টা কি হ'ল লেংগুৱেজ শেডিউল লেংগুৱেজেছ আছে ইণ্ডিয়া ৰেকগনাইজ 6 ক্লাছিকেল লেংগুৱেজেছ 6টা ক্লাছিকেল লেংগুৱেজেছ কি কি তামিল সংস্কৃত তেলেগু কানাডা মালয়ালম ওড়িয়া কেতিয়া কেতিয়া কোনটো ইয়াৰত তাহাঁতক কি ষ্টেটাছ দিছে গম পাব লাগিব হা with dedicated centers for each though only the Tamil center enjoys autonomy এইকেইটা গোটেই চেণ্টাৰ ভিতৰত তামিল সংস্কৃত তেলেগু কানাডা মালয়ালম এই 6টা লেংগুৱেজৰ ভিতৰত অট'নমি কোনে পায় অট'নমি কোনটো লেংগুৱেজৰ আছে তামিল লেংগুৱেজ the government of India established the status of classical languages in India 2004 it established in 2004 recognizing languages of significant historical and cultural value এইটো ক্লাছিকেল লেংগুৱেজেছ 6টা আমি যে ইনডিউচ কৰিলো কেতিয়াৰ পৰা এইটো মানে কি এই কনচেপ্টটো কেতিয়াৰ পৰা আহিল 2004 ৰ পৰা আহিছে ওকে হা নাও মই লিখি দিছো তামিল প্ৰথমতে 2004 আৰু অট'নমাছ ষ্টেটাছ আছে সংস্কৃত 5 কানাডা 8 তেলেগু 2008 again মালয়ালম 13 আৰু ওড়িয়া 14 सबसे लेटेस्ट हाँ the center for Telugu Kannada Malayalam and Odia function under the aegis of the Central Institute of Indian Languages এই চাৰিটা তেলেগু কানাডা মালয়ালম ওড়িয়া ছটাৰ ভিতৰত এই চাৰিটা লেংগুৱেজ কাৰ আণ্ডাৰত কাম কৰে Central Institute of Indian Languages Mysuru ঠিক আছে CIIL to under the Central Institute of Indian Languages CIIL Mysuru then the Center for Tamil is autonomous সকলো আগতে কৈছে and is named Central Institute of Classical okay তাৰ autonomous নিজৰ body আছে Sanskrit is promoted through 3 central universities তিনিখন central university কৰি Sanskrit আমি promote কৰো okay এতিয়া what is a classical language A classical language is one that has own literature and significant ancient corpus of written script মানে কি নিজৰ literature আছে হয় না significant আগতো বহুত কি আমাৰ records আছে record আমি পাইছো all the classical languages are listed in the 8th schedule of the constitution ক'ত আছে 8th schedule আছে ঠিক আছে আৰু criteria for designating the classical language status যাক তাক আমাৰ অসমীয়া classical language কি হ'লে পোৱা নাই এটা আমাৰ eligibility criteria থাকে ফুলফিল কৰিব পাৰোঁ The Ministry of Culture offers rules that must be followed এটা কোনে দিয়ে classical language status Ministry of Culture ancient origin হ'ব লাগিব high antiquity of its early text recorded history of period of 1500 1500 বা 2000 বছৰৰ কি হয় ancient origin থাকিব লাগিব heritage থাকিব লাগিব contain a body of ancient literature or text that is considered a valuable heritage by generation of speakers text থাকিব লাগিব originality the literary tradition should be original not borrowed from any speech originality complete originality হ'ব লাগিব
This continuity from modern avatar. The said language and literature should be distinct from its modern format with a marked discontinuity between the classical language later forms it offshore. মানে কি ল্যাঙ্গুৱেজ তোমাৰ টাইমে টাইমে চেঞ্জ হয় বাট সেই চেঞ্জ ল্যাঙ্গুৱেজ আৰু তাৰ মাজত কি হয় সেইখিনি ডিফাৰেঞ্চেছ থাকিব লাগিব ওকে গম পাবা বেলেগ কাৰণত থাকে কি কৰে হয় নাই তোমালোকৰ কাৰণে মই আনি দিলোঁ নাও লেট আছ টক অফ দ্য আছামিজ লিটাৰেচাৰ ওকে এতিয়া মই আছামিজ লিটাৰেচাৰ বহুত ৰিচাৰ্চ কৰি বহুত বস্তু আনিছোঁ দিজ আৰ ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট কুৱেশ্যনছ ইয়াৰ পৰা সুধিব ইমানটো মোৰ গেৰেণ্টি আছে ঠিক আছে নহ'লে মোক মেছেজ কৰি কোনোবাই ক'বা যদি নাহে এতিয়া চোৱা অফিচিয়েল ষ্টেট লেংগুৱেজ অফ আছাম অসমীয়া কেতিয়া কৰা হ'ল ইন 1960 ইউ মাষ্ট ৰিমেম্বাৰ দেট ইন 1960 কি হ'ল অফিচিয়েল ষ্টেট লেংগুৱেজ আমাৰ অসমীয়া কৰিলে দ্য ওল্ডেষ্ট আছামিজ ৰাইটাৰ কোন হয় হেমা সৰস্বতী oldest Assamese writer is Hema Saraswati কেনেকৈ গম পালো who wrote কি famous প্ৰহ্লাদৰ চৰিত্ৰ বুলি এখন লিখিছিলে late 13th century ক'ত লিখিছিলে কামাতা কিংডম কোৰ্ট the courts of কামাতা কিংডমত আছিলে তেওঁ মানে হেমা সৰস্বতী then মাধৱ কন্দলী was another well-known figure in Assamese having written a vernacular Ramayana, Kotha Ramayana. Vernacular Ramayana বা Kotha Ramayana কোনে লিখিছে মাধৱ কন্দলী লিখিছে in the 14th century. Okay? The prominent works of 15th century Assamese writers include Giti Ramayana by Durga Bavara. Giti Ramayana কোনে লিখিছে Durga Bavara. Poems and songs from the Puranas by Pitambara. Poems and songs by the Purana কোনে লিখিছে Pitambara and Manakara and the mass literature called Mantras. ইয়াতে কোনো এতিয়ালৈকে মই অথৰশ্বিপ পোৱা নাই ঠিক আছে কোনে কৈছে A variant of the Eastern Nagari script. অসমীয়া কি হয় A variant of the Eastern Nagari script. Assamese script has roots laid down to the Gupta script. Gupta script পৰা বহুত বস্তু কি linkage আছে okay these are very important ঠিক আছে तीना ठोक के बोल सकता हूँ এতিয়া the spellings in Assamese which were initially in use are not phonetic okay instead Hemokuk which is the second dictionary of Assamese Assamese second dictionary কি হয় Hemokuk is known to have introduced Sanskrit based spellings in the language Hemokuk Sanskrit based spellings introduced কৰিছে অসমীয়া which are deemed as standard today আজি standard the Assamese script consists of কি 12 vowel graphemes and 52 consonant graphemes হয় না 15 vowel and consonant AIOU পাঁচটা থাকে ইংলিশত বাট আমাৰ ইয়াত কি 12টা আছে 12 vowel graphemes and 52 consonant graphemes you must remember this the first book to be printed in Assamese was the Bible by Atmaram Sharma প্ৰথম বুক কি বাইবেল হয় হয় না বাইবেল হয় যোনটো কি এটা ট্ৰান্সলেশন হয় Atmaram Sharma at the initiative of Baptist William Green 1830 Assamese was banished from school and courts in Assam in 1836 অসমীয়া কিয় 1836 কি অসম বেংগলী কি আছে তোমাৰ কি ক্লেশ হৈ থাকে বাট এভৰি লেংগুৱেজ ইজ ইম্পৰ্টেণ্ট মই কোনো লেংগুৱেজক ডিছৰেচপেক্ট নকৰোঁ মোৰ মা যেনেকৈ মোৰ মা তেনেকৈ বেলেগৰ মাও বেলেগৰ মা ইফ আই ৰেচপেক্ট মাই মাদাৰ আই শুড লাৰ্ণ টু ৰেচপেক্ট আদাৰ্ছ মাদাৰ হয় নে নাই চবৰ কাৰণে ৰেচপেক্ট কৰিব লাগিব মা ফিগাৰটো মা ফিগাৰ পাপা ফিগাৰ ভগৱান চব একেই ঈশ্বৰ আল্লাহ ৰাম ৰহিম ৱাইগুৰু এভৰিৱান ইজ ইকুৱেল মানুহো চব একেই চ' এভৰি লেংগুৱেজ ইজ ইম্পৰ্টেণ্ট মই অসমত থাকোঁ বুলি অকল অসমীয়া ইম্পৰ্টেণ্ট নহয় এভৰি লেংগুৱেজ ইজ ইম্পৰ্টেণ্ট দিছ ইজ হোৱাট উই লাৰ্ণ ইফ ইউ ৱান্ট টু বি চিভিল চাৰ্ভেণ্ট ইউ শুড learn to give equal treatment to everything হয় নাই এম্পাথি থাকিব লাগিব এইটো চ' অসমীয়াক বেন কৰিছিলে 1836ত দেন ৰিইন্ট্ৰডিউচ কৰিলে 1882 হয় নাই এইটো ক'ত দিছে মই চ'ৰ্চ দিছোঁ বিৰিঞ্চি কুমাৰ বৰুৱা আছামিজ লিটাৰেচাৰ বাই তাত এইটো আছে অলৰেডি ইউ কেন গো থ্ৰু চেক এতিয়া আছামিজ লেংগুৱেজ ফাৰ্ষ্ট ফেক্ট আছামিজ লেংগুৱেজ ইন 1836 দ্য মিছনাৰী এষ্টাব্লিছ দ্য ফাৰ্ষ্ট প্ৰিণ্টিং প্ৰেছ শিৱসাগৰ ফাৰ্ষ্ট প্ৰিণ্টিং প্ৰেছ ক'ত হৈছিলে শিৱসাগৰত হৈছিলে 1836 মিছনাৰী বিলাক খ্ৰীষ্টান মিছনাৰীবিলাকে কৰিছিলে ইন 1846 নাথান ব্ৰাউন উইথ অলিভাৰ কাটাৰ এণ্ড মাইলছ বৰ্ডছত পাব্লিক দ্য ফাৰ্ষ্ট আছামিজ নিউজ পেপাৰ মেগাজিন ফাৰ্ষ্ট আছামিজ নিউজ পেপাৰ মেগাজিন কি আছিলে অৰুণোদয় আছিলে কেতিয়া 1846ত পাব্লিছ হৈছিলে কোনে কৰিছিলে নেথান ব্ৰাউন উইথ অলিভাৰ কাটাৰ এণ্ড মাইলছ ব্ৰনছন স্কুল আছে মনত ৰাখিবা এনেকৈ হেমচন্দ্ৰ বৰুৱা ৱাজ দ্য এডিটৰ অফ দ্য মেগাজিন হু ৱাজ দ্য এডিটৰ অফ দ্য মেগাজিন অৰুণোদয় হয় নে নাই ফাৰ্ষ্ট আছামিজ নিউজ পেপাৰ অৰুণোদয় হেমচন্দ্ৰ বৰুৱা In 1848, Nathan Brown published the first book on Assamese grammar. Assamese grammar report 1848 Nathan Brown প্ৰথম book publish কৰিছিলে. In 1867, the missionaries published the first Assamese English dictionary. So প্ৰথম Assamese English dictionary কোনে compile কৰিছিলে? Miles Bronson. 1867. In 1873, Assamese was reinstated as state language of Assam. State language কেতিয়া reinstate কৰিলে? 1873. In 1889, the period of modern literature began with the publication of Assamese journal Junaki under the leadership of Chandra Kumar Agarwala. Chandra Kumar Agarwala কি হয় leader আছে Junaki publish কৰিলে in 1889. These are the very important facts you are going for any examination. These are your go-to things. Okay? পঢ়ি ল'বা 1889 লক্ষ্মীনাথ বেজবৰুৱাই introduced the short story form in Assamese. Short story লক্ষ্মীনাথ বেজবৰুৱাই কৰিছিলে আৰু 1894 ৰজনীকান্ত বড়োলৈ published the first Assamese novel মিৰি জীয়ৰী. First Assamese novel কি হয় মিৰি জীয়ৰী হয় কোনে ৰজনীকান্ত বৰদলৈ কৰিছিলে হয় না ইন 1894 1901 কটন কলেজ কটন কলেজ
First institution for higher education was established in Guwahati. First institution of higher education. Itu region of North Eastern region. 1901. Who established with Sir John Henry Stedman Cotton. Cotton. The then Chief Commissioner of Erstwhile British Province of Assam. The Commissioner of Sir Henry John Stedman Cotton in 1901. 1909, Lakshminath Bedura created the state song or state anthem of Assam. State song was state anthem. 1909 for an Assamese magazine named Bahi. Bahi. It was officially adopted as the Assam state song in 1927 at Akhom Chhatra Sanmilan held in Tezpur. 1927 আমি লৈছিলো হয় না অসম ছাত্ৰ সন্মিলন. Then in 1917 the Akhom Sahitya Sabha was formed as a guardian of the Assamese society. It was formed in 1917 and the forum for the development of Assamese language and literature. Padmanath Gohai Borua was the first. Sahitya Sabhar prothom president কোন আছিলে Padmanath Gohai Borua. Okay, I hope you are enjoying this facts. Okay, in 1990 Arun, the first book of poems. Homiyat first book of poems কি হয় Arun কেতিয়া হৈছে 1919 was published. It was written by the first Assamese poetess and the first Assamese female short story writer Jamuneshwari Khatonia. Jamuneshwari Khatonia কি হয় first Assamese poetess আছিল হয় নাই আৰু কি first Assamese female short story writer আছিল. Jamuneshwari Khatonia, Dharmeshwari Devi Boruwani and Noronibala Devi are regarded as the trio of poets of the same day. Trio of poetry হয় তেওঁলোকে কোন কোন Jamuneshwari Khatonia, Dharmeshwari Devi Boruwani and Noronibala Devi. In 1935, Rup Kumar Jyotirbhai Agarwala produced and directed the first Assamese film Joymati and the banner of Chitrakala Movietone. Chitrakala Movietone under that banner, the first Assamese film Joymati in 1935. Jyotirbhai Agarwala Devi ki banaইছিল. Okay, I hope there are many facts, but I thought these are important. I got to both repeat this, so I bought this. Okay, please go through this. I request you. Ahiboi. Now, after nano urea, research find dip in yield and plan guru nano DAP. Nano DAP. Government e bahut ki hoy promote kuri ase DAP. DAP. Ki hoy ro DAP? Okay. Diammonium phosphate. A 2-year field experiment on the efficacy of the nano diammonium phosphate by scientists from the Punjab Agriculture University has found a substantial decrease in wheat fields compared to conventional nitrogen fertilizer application. মানে কি কৈছে DAP যদি তুমি দিবা yield কি আগতে যদি মোৰ ধৰা নাইট্ৰজেন ফাৰ্টিলাইজাৰত কি হৈছিলে 10 কেজি ওলাইছিলে এটা কি অকমান কমি গৈছে হয় না sorry guys it is nano DAP, a specialized form of DAP designed with the goal of improving the fertilizer effectiveness and promoting plant growth development. It is nano DAP to anise. In 2023, Indian Farmers Fertilizer Corporation (IFFCO), cooperative IFFCO, launched its nano DAP containing 8% nitrogen and 16% phosphorus by volume. Nano DAP 2023 আহিছিলে কি থাকে 8% nitrogen থাকে আৰু 16% phosphorus থাকে. Unlike conventional DAP, which comes in granular form, IFFCO's nano DAP is in liquid form. মানে কি আগৰ DAP বিলাক কি হয় কনভেনশনাল গ্ৰেনুলাৰ গ্ৰীন হিচাপে আছিল কিন্তু এটা nano DAP যোনটো লিকুইড ফৰ্ম ইয়াতে মই পিকচাৰ এখন ড্ৰ কৰি দিছো চোৱা এখন পিকচাৰ এনেকুৱা বটল পাব কি লিকুইড ফৰ্মত পাব ডায়ামোনিয়াম ফসফেট কি কৈছে নাইট্ৰজেন ৰিচ ফাৰ্টিলাইজাৰ যদি কম্পেৰিজনত DAP কি হয় ইল্ড কমি গৈছে ষ্টাডিটোৱে কৈছে Diammonium phosphate, the second most commonly used fertilizer in India after urea. So first commonly ki hai urea sabse besi used hai after diammonium phosphate used. DAP is a preferred fertilizer in India because it contains both nitrogen and phosphorus, which are primary macronutrients part of 18 essential plant nutrients. How many essential plant nutrients are there? 18 to part of DAP. Fertilizer grade DAP contain 18. At a fertilizer grade jodi hoy agote moi koisilo kiman কি কৈছিল 8% nitrogen 16% phosphorus but fertilizer grade লৈ কি হ'ব 18% nitrogen আৰু 46% phosphorus হ'ব মোৰটা কিবা কি grade হয় ইয়াত থাকিব it is manufactured by the reacting ammonia with phosphoric acid under controlled condition in fertilizer plant এতিয়া IFFCO Indian Farmers Fertilizer Cooperative Limited found কেতিয়া হৈছিলে 1967 headquarter কি New Delhi one of the biggest cooperative society which is wholly owned by Indian cooperative and is a multi-state cooperative society জানিবা 1967 IFFCO form হৈছিলে আৰু headquarter ক'ত আছে New Delhi এতিয়া again India's quantum mission India is delay হৈছিলে but এতিয়া Indian quantum mission আহিছে India's first quantum computer set for launch under National Quantum Mission. Quantum computer এটা আনিছে National Quantum Mission under কি হয় launch কৰিব ঠিক আছে India is close to achieving a huge leap in technology as the country has planned for an immediate launch of its first quantum computer under National Quantum Mission. So important কি হয় first quantum computer কি হয় National Quantum Mission কি হয় This promised to finally put the nation into an allied club of countries on track in quantum computing after being delayed almost 4 years. 4 years আগত মানে কোভিডৰ সময়তে হোৱা কথা আছিল but আমি ডিলে হলো but এটা কৰিম The importance of the milestone cannot be exaggerated. It will affect fields such as cryptography, healthcare, and even national security. So, what ki hoy etu bostu lagibo. Iman help hobo computing. এতিয়া
about National Quantum Mission, NQM. What is it? Implementing body ki hoy? The Department of Science and Technology, DST, under the Ministry of Science and Technology will implement the National Quantum Mission. National Quantum Mission ki DST implement koribo, main body hoy. Funding and duration. Total cost ki hoy? 6,003.65 crore. 2024 पर 2030-31 लगे इटु की total cost है. These things are being asked. माने outlay किमान है, किमान expenditure है, किमान है ताकि objective aims to seed, nurture and scale up scientific and industrial R&D, research and development of help koriba, quantum technology help koriba. Global context India ki ase. India becomes 7th country to launch a dedicated quantum mission. 7th country. Amar quantum mission number ki 7. Prothom kone koisile US, Australia, Finland, France, Canada and China. First ki US then Australia. Chronological order ahibo pare ha. India 7th. Yes, prothom ki US, then 2nd Australia, 3rd Finland, 4th France, 5th Canada, 6th China. Chronological order ahibo pare about the quantum computer because this is a very important science and technology topic current affairs. Focus areas. The mission focuses on developing quantum technologies and applications that will drive economic growth, nurture the technological ecosystem, and position India as a global leader in quantum technology. মানে India কাম কি এটা ম্যাপত বহাই দিব। এতিয়া quantum sensing এটা terms কিছুমান আছে because we already know terms ওপৰত question সোধা হয়, সুধি আহিছে, সুধিছে, সুধিবই। Okay, quantum sensing uses the principles of quantum mechanics to develop new types of sensors with unprecedented sensitivity and accuracy. মানে কি sensor through measure কৰে, unprecedented, বহুত accurate থাকে, ঠিক আছে। These sensors can measure physical quantities such as কি measure কৰিব পাৰে quantum sensing এইবিলাকে temperature, magnetic field, and gravitational wave, higher precision than classical sensor দিতকৈ ওপৰ। এটা temperature, magnetic field, gravitational wave কি measure কৰিব তাৰি পাৰে। Quantum mechanics কি হয় আমি শুনি থাকো ন quantum mechanics, cloud computing, what are these things? Okay, cloud, what are these things? Explain the nature and behavior of matter of energy on the atomic and subatomic. Quantum mechanics কি atom to atomic or subatomic level আমাৰ explain কৰিব। It usually refers to the properties of atomic or subatomic particles such as electrons, neutrinos and photons. Electrons, neutrinos and photons are আমাক কয় কোনটো লেভেলত কি exist কৰিছে। The power of quantum computers grows exponentially with more qubits. So qubit যিমান quantum computer কি qubit unit হয়। So qubit যিমান বেছি সিমান কি power to বাঢ়ি যাব। এতিয়া qubits কি হয় just like bits 1 and 0, one computer কি বুজি পায় 1 and 0 binary are the basic units by which computer process information. Qubits of quantum bits are the fundamental units of process by quantum computer. So quantum আমি হে 0 1 হয় না binary, quantum computer কি লব qubits লব। A quantum computer stores information in the form of quantum bits that can take various combination, আকৌ same combination to 0 and 1 ঠিক আছে। এতিয়া India supercomputer journey প্ৰথম কি 1991 প্ৰথম supercomputer আহিছে কি Param 8000। Okay, India's first indigenous supercomputer developed by CDAC marked the beginning of India's journey in supercomputing to reduce dependence on foreign system. So 1991 Param 8000 প্ৰথম আমাৰ supercomputer। তাৰপিছত কি আকৌ 1998 আহিলে কি Param 1000, advanced version of Param 8000 introduced 10,000 to Param 10,000 introduced to meet the growing competition need, achieving a significant boost in processing power. কি এইবিলাক পঢ়ি ল'বা হা। লেটেষ্ট আইৰাবাদ মই আগতে পঢ়াই দিছো আৰু এবাৰ কণ্টিনিউ কৰিছো এতিয়া প্ৰিভিয়াছ লেকচাৰ চাবা আইৰাবাদ আছে। So 2020 আইৰাবাদ আহিছে part of national AI supercomputing framework focusing on AI based applications in healthcare, agriculture and governance। সেইকাৰণে কৈছো আগৰ ভিডিঅ'বিলাক চাবা সেইকাৰণে কানেক্টেড হয়, এটা নিউজে বাৰে বাৰে ঘূৰি থাকে, নতুন নতুন এডিশ্যনছ হয়, ভেলু এডিশ্যনছ হয় ঘূৰি থাকে, বাট অলৰেডি মই পঢ়াই দিওঁ সেইকাৰণে এতিয়া মই নানো হা। এতিয়া education ministry change some things, okay? Now what is it? Literate person কি হয়, unliterate person কি হয়? Okay, education ministry expand definition of literacy, aims to achieve full literacy by 2030. The Ministry of Education MOE has defined literacy and what it means to achieve full literacy in the light of the renewed push for adult literacy under the New India Literacy Program. So NILP, New India Literacy Program launch korise. We'll understand what is NILP, okay? Non-literate person may be considered as literate under the NILP when she has been declared literate after taking the foundation literacy and numeracy assessment test. FLNAT to ল'ব লাগিব, লৈ পাছ কৰিব লাগিব, তেতিয়াহে illiterate person of literate বুলি ক'ব পাৰি। এতিয়া achieving 90.5% literacy in a state UT that may be considered the equivalent to fully literate, কাৰণ কোনোবা state বা union territory যদি 95% to achieve কৰি লয় that is considered as fully literate. Know the eligibility criteria, okay? এটা NILP, what is NILP? Also known as Ullas, Understanding of Lifelong Learning for All in Society, launched by MOE, Ministry of Education. It is a centrally sponsored scheme. NILP কি হয় centrally sponsored scheme হয়, মানে কি everything মানে তোমাৰ expenses are to be borne by the central government. Tenure 5 years, 2022 বা 27. Objective targets all non-literates of age 15. So age 15 কে above কি তলত নহয় হা, with more focus on females and educationally backward states. Target 5 crore learners, 1 crore per year with by using online teaching, learning and assessment. OTLAS দিয়ে online teaching তাতে OTLAS বুলি এটা আছে, এই OTLAS
সিস্টেমটো দি তাহাঁতি কি টাৰ্গেট কৰিব বিচাৰে কোলাবৰেশ্যন উইথ নেশ্যনেল ইনফৰ্মেটিক্স চেণ্টাৰ NIC, NCERT and NIOS, National Institute of Open Schooling. Implemented through volunteer teachers, students of schools and higher education institution and teacher education institution. আৰু alignment আছে NEP, National Education Policy 2020 লগত কি হয় এইবিলাক কি recommendation align কৰি কিনে New India Literacy Program. This is very important. Questions will be asked from this. এটা budget allocation কি হয় 24-25 ৰ কাৰণে 160 crore হয় has been allocated for NILP. However, 2023 কি হ'ল only 76.41 crore utilized. 2023-24 budget কি হ'ল reduce কৰিলে 157 crore to 100 crore. মানে কি for the period 160 crore ৰাখিছে but ইয়াৰ আগত কি 100 reduce কৰি দিছে outlay 1037.90 চাই ল'বা এনে means কাৰণে answer writing বহুত help কৰিব value additions হয় বলা target the scheme aims to cover a target of 5 crore অকমান আগতে target কি হয় NILP 5 crore আৰু কিমানটা কম্পোনেন্ট পাঁচটা foundation literacy and numeracy, critical life skills, vocational skills development, basic education and continuing education. These are the 5 components of NILP. Beneficiaries কোন হয়? The beneficiaries under the scheme identified through door-to-door survey and mobile app. Door-to-door ঘৰলৈ গৈ mobile app survey কৰিব. By the survey of the state union territory. All the non-literate above 15 years of age can avail the benefit scheme. মানে কি 14 বছৰ হলে নোৱাৰা 15 বছৰ হলে গৈ কিনে তোমালোকে লৈ ল'ব পাৰা। হা এতিয়া আৰু এটা নিউজ sad news মাইক্ৰোপ্লাষ্টিকে কি হয় ব্ৰেইনৰ ভিতৰত সোমাই গৈছে। So this is also important. Harmful হয় বহুত হয় না বহুত harmful হয় আমাৰ কাৰণে বহুত important লাগে so that তুমি মাইক্ৰোপ্লাষ্টিকৰ আৰেমে নাহাত হয় না Microplastics are infiltrating brain tissue. Studies show there's nowhere left untouched. মানে কি ব্ৰেইনটো যদি সোমাই গৈছে কেনেকৈ সোমাল পেটৰ পৰা ব্ৰেইনলৈ গুচি নাযায় কেনেকৈ নগ'ল কি হয় কি থ্ৰেট পোজ কৰে আমি আন্ডাৰষ্টেণ্ড কৰিব লাগিব অন a big level because these are very important. Plastic microplastic important new term very important. Tiny particles of plastics called microplastics were detected in human blood for the first time according to a study by a group of researchers in Netherlands. The researchers adapted existing techniques to detect and analyze particles that are small as 700 nanometer in size. 700 nanometer ke horu analyze korise. They target 5 common plastics including the polyethylene, tetraphthalate, PET and polyethylene. Ki target kore polyethylene, ki tetraphthalate, PET and polyethylene. Okay. Microplastic ki hoy They are defined as plastic less than 5 millimeters in diameter. 5 mm ke তলৰ হলে microplastics হ'ব. Smaller in diameter is the standard pearl used in jewelry. It can be harmful to ocean and aquatic life. Both marine life হ'ব কি তোমাৰ danger pose কৰে. There are two categories of microplastic. Primary and secondary. Primary কি পায়? Primary microplastics. They are tiny particles designed for commercial use and microfibers shed from clothing and other textile. Primary কি হয় generally commercial user কাৰণে হয় আৰু কি clothing and textile industry পোৱা যায় example কি micro beads found in personal care products plastic pellets and fiber সৰু সৰু কিবা কিবি যেনেকৈ আমি ফেচ ৱাছ কৰোঁ কোনোবাই যদি ফেচ ৱাছ কৰিছে জানিবা সৰু সৰু কি হয় সৰু সৰু কিবা কিবি গোটা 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 থাকে হয় নাই সেইবিলাক লগাই দিওঁ ভাল লাগে হয় নাই উইথ মাইক্ৰ বিডছ বুলি কয় সেইবিলাক কি মাইক্ৰ প্লাষ্টিক less than 5 millimeter গম পাওঁ মানে কি those are harmful secondary plastic they are formed from the breakdown of larger plastics such as water bottle ভাঙি কি secondary plastic this breakdown is caused by exposure to environmental factors mainly the sun's radiation ocean আৰু ocean sun's radiation কি হয় ডাঙৰ বটলক ভাঙি কিনে কি হয় মাইক্ৰোপ্লাষ্টিক okay এটা initiatives taken to tackle microplastics কি কৰিছে on the global level Indian level we must understand global initiative global partnership on marine litter GPML a global initiative aimed at reducing marine litter and microplastic through international cooperation and partnership আকৌ global litter partnership আছে হা study this okay মই আনি দিছো তোমাক PDF বঢ়িয়াকৈ পঢ়িবা ইয়াৰ আগৰ PDF ডাউনলোড কৰিবা ভিডিঅ চাবা সব বুজি পাবা London Convention একো বুজি নোপোৱা আকৌ চাবা London Convention 1972 an international convention agreement that regulate the disposable of waste including plastic in the marine environment to prevent pollution মানে কি marine environment কোনে মানা কৰে তোমাৰ pollute নকৰিব London Convention কেতিয়া 1972 আৰু ইণ্ডিয়া স্পেসিফিক কি হয় elimination of single use plastic আমি জানো কৈ আছে গভৰ্ণমেণ্টে plastic waste management law 2016 জানুৱাৰী regulation aimed at managing plastic waste through extended producer responsibility promoting recycling extended producer responsibility মানে কি মই ধৰা এটা এছাৰৰ লেপটপ কিনিলো এছাৰৰ লেপটপ এটা কিনিলো ঠিক আছে তো এছাৰৰ লেপটপৰ পৰা যি প্লাষ্টিক ওলাই কিবা ওলাই মোক দি দিয়ে সেইটো ডিসকাৰ্ড প্ৰডিউচাৰ ৰেসপন্সিবিলিটি মানে কি মোক এছাৰে দিলে তো এইটো যদি মই ক'ত পেলাম প্লাষ্টিকখিনি মই ক'ত পেলাম কাৰ্টুনখিনি মই ক'ত পেলাম কিবা যদি ৱেষ্ট ওলাই মই ক'ত পেলাম সেইটো ৰেসপন্সিবিলিটি কাৰ কালেক্টৰ এছাৰ কোম্পানীৰ ঠিক আছে এইটো হ'ব লাগে প্ৰডিউচাৰ ৰেসপন্সিবিলিটি মাজতে বহুত আছিলে প্ৰমোট কৰিব লাগে যে তোমালোকৰ ওল্ড লেপটপ যদি আছে ধৰা মই ইয়াৰ আগতে Lenovo ইউজ কৰি Lenovo যদি কিবা এটা দি দিম তাহলে ডিসকাৰ্ড কৰি দিব ৰেসপন্সিবিলিটি হাতৰ আছে it is high time to give okay ha etia aru eta north east কাৰণে বহুত important news frequent mass wasting in Tibet a cause for worry in India mass wasting what is mass wasting geography term for important আমাৰ north east sabo karone this is very important okay hoy ki try to understand new topic ha
A new study on the high frequency of mass twisting events in the Sengdupu Gully of the Tibetan Plateau since 2017 and the rapid warming of the area, which rarely experienced temperatures beyond 0 degrees Celsius before 2012, could be a bad sign for India, especially the country's northeast. Our kind of bad sign বুলি কয় ক'ত Sengdongpu Gully ক'ত আছে জানিব লাগিব জিঅ'গ্ৰাফিক ইম্পৰ্টেন্স ষ্ট্ৰেটেজিক ইম্পৰ্টেন্স কি হয় চাইনা ওচৰত জানিব লাগিব why is it important mass কি wasting what is it the types of mass twisting events মই কৈ দিম definition কি ice rock avalanche. These events are temporarily blocked by the Sangpo and the tributary Yogong. Sangpo river tributary. Sangpo tributary কি হয় Yogong. Understand from here, okay? আহিব পাৰে ice moraine avalanche and glacier debris identified as the other significant mass twisting events. কি হয় গম পাম ৰবা okay এতিয়া Sidangpu Gully কি হয় the Sidangpu Gully এর ক'ত আছে এইটো Sidangpu হা এই ভূটান বাংলাদেশ দিছে Sidangpu okay Arunachal Pradesh হয় না দিছে Sidangpu Assam Arunachal দিছে Sidangpu ঠিক আছে আমাৰ কাৰণে danger হয় because we are also neighbors হয় the Sidangpu Gully in the catchment of the Sidangpu Glacier Valley is 11 km long and covers 66.8 square kilometer. It drains into Yarlung Zangpo. ক'ত drain পৰে এইটো গালিটো Yarlung Zangpo to the Sangpo River. Near it takes a sharp turn called the Great Bend while flowing Mount Namcha Barwa. Mount Namcha Barwa ক'ত আছে ইয়াতে আছে one of the deepest gorges এইটো কি deepest gorges হয় সবচে deepest কি হয় চাবা deepest gorges are of a geographical term হয় class 10 people will understand this যদি ভালকে পঢ়িছা class 10 নহয় যোনে পঢ়ি আছে ভালকে মনত কৰাচোন এইটো class 10 ত আছে the Great Bend is close to its Tibet border with Arunachal Pradesh with the Sangpo flows the Siang River Sangpo যেতিয়া টিবেট হয় নাই সোমাই যায় আমাৰ অৰুণাচলত কি নাম হৈ যায় চিয়াং হৈ যায় অৰুণাচলত in Assam further downstream the Siang meets the Dibang and Lohit to form the Brahmaputra Assam downstream অসমলৈ সোমাই আহে চিয়াঙে কাক মিট কৰে অৰুণাচলৰ পৰা চিয়াং হয় চিয়াঙে মিট কৰে ডিবাং আৰু লোহিতক মিট কৰি কি হয় ব্ৰহ্মপুত্ৰ হৈ যায় আকৌ ব্ৰহ্মপুত্ৰ হৈ আকৌ বাংলাদেশৰ ফালে ড্ৰেইন হৈ যায় নামটো কি যমুনা সেম ৰিভাৰ এতিয়া মাছ টুইষ্টিং কি হয় it is a general term for the movement of rock or soil down slope driven by gravity মানে rock soil যিবিলাক ওপৰত আছে gravity দি তললৈ খহি আহে সেইটো মাছ টুইষ্টিং হয় বহুত ডেঞ্জাৰাছ হয় ওপৰত বহুত বস্তু তললৈ খহি আহিলে ডিফিকাল্টি হ'ব পাৰে আমাৰ কাৰণে unlike soil erosion by water wind or ice mass twisting does not involve debris being carried by moving medium কথা কোৱা নাই যে পানী দি কিবা দি আহিব এয়াৰ দি মুভিং মিডিয়াম কথা কোৱা নাই মাছ টুইষ্টিং ক্ৰীপ soil fluctuation চাই ল'বা আৰু এটা চোৱা celestial bodies কথাটো মাছ টুইষ্টিং আছে এইটো ইম্পৰ্টেণ্ট Earth and beyond mass twisting can occur on various planetary bodies like Earth, Mars, Venus and Jupiter's moon তাতো হ'ব পাৰে নাই it involves vertical downward movement or minimal horizontal displacement unlike slope movement নেকি celestial bodies হ'ব লাগে go through this go very important এতিয়া unified pension scheme new scheme they brought okay unified pension scheme what is it how it is different from NPS and the old pension scheme we'll understand okay it is one the union cabinet approved the unified pension scheme which will provide government employees with assured pension after retirement মানে কি government employee বিলাক assured pension অকমান বেছিকে হ'ব বেটাৰ হৈ যায় ন আমি এটা গভৰ্ণমেণ্ট এক্সামৰ কাৰণে লাগি আছো তোমালোকে পঢ়ি আছা পেঞ্চন পাবা মানে কি অকমান হেডেকটো কমি যায় দিয়াচোন খৰচা হ'ব দৰৱকেইটা কিনিলো যেনিবা মই নকওঁ এইটো চবেই বেমাৰ হৈ গ'ল try to be healthy because I have seen people at the age of 70 80 they are very healthy they don't take meds and this is the health life I wish for বেমাৰী হৈ খোলা medicine your body is a temple right you cannot let it with those harmful chemicals বুলি কম medicines are not good কেতিয়াবা emergency take is a bad but medicine ওপৰত dependent হোৱাটো not at all good because there are other sources হয় নাই য'ত আমি ভাল বস্তু পাব পাৰোঁ বহুতে ভিটামিন খায় আইৰণৰ টেবলেট কিয় নেচাৰেল সোৰ্চৰ পৰা লোৱা না কিয় তাত কেমিকেল ইনডিউচ সল্ট এটা আছে সল্টটো তোমাক দি দিব কোটিং কৰি খাবা কিয় দিছ আৰ হাৰ্মফুল ইউ মাষ্ট অলৱেজ ৰিমেম্বাৰ আমি কিবা এটা খাই আছো আমাৰ বডি এক্সক্ৰিট কৰে বাট that is going where how it is excreted we must know right কোনোবাই কয় আপুনি সুগাৰ টেবলেট খায় মানুহে হয় নাই কিছুমান কয় সুগাৰ টক্সিনছ ৰিমুভ কৰে বাট টক্সিনছ ইজ ৰিমুভড অ'কে but where it is stored it is removed from our bloodstream okay but where it is stored how it is being taken out from our body those are the questions ask yourself research this is what we do right you guys do research koriba gom pai jaba sob dudh ka dudh pani ka pani okay the scheme will be effective from ketia unified payment pension scheme hobo 1st April 2025 hobo functioning hoy with central government employees shifting to UPS from the current nature central government employees ki hoy NPS ase eta khali shift koribo to ki unified pension scheme state government also have the option state government নিজৰ মতে কৰি ল'ব পাৰে unified pension scheme এটা provisions কি assured pension যে পাব কেনেকুৱা ধৰণৰ this would amount to 50% of the employees average basic pay drawn over the last 12 months 12 months কি কৰিব 12 months average কৰি কি 50% কৰি দিব তাৰপিছত over the last 12 months before retirement for a minimum qualifying service of 25 years কিন্তু 25 years কাৰণে minimum qualifying service থাকিব লাগিব otherwise no the amount would proportionately go down for a smaller service period up to a minimum of 10 years amount কি অকমান তললৈ হৈ যাব 10 years service যদি তুমি দি দিয়া এমাউণ্টটো লাহে লাহে ডাউন হৈ গৈ থাকিব assured minimum pension
So in the case of retirement after a minimum 10 years of service, that is what 10 years of service যদি তুমি কৰা, the UPS provides for an assured minimum pension of 10,000 per month. যদি 10 বছৰ কৰা 10,000 per month পায়, ভাল হয়, হয় নাই এইটো? কিছুমান বস্তু যোনবিলাক ইনিচিয়েটিভ ভাল হয়, ভাল বুলি ক'বা, যদি বেয়া হয়, this is a democracy, right? Everyone is entitled to their own opinion. The thing is, what is good, that is good, and what is bad, that is bad. Assured family pension. Upon a retiree's death, their immediate family would be eligible 60% of pension last drawn by the retiree. মানে কি কোনোবা যদি কোনোবা মানুহে যদি 1 লাখ ড্ৰ কৰিছিলে 60,000 কে আমি ড্ৰ কৰিব পাৰিম, ঠিক আছে? 40% benefit is gone. Now, inflation indexation কেনেকৈ হ'ব? Dearness relief will be available on the above mentioned 3 kinds of pension. Okay, তিনিটা পেঞ্চনৰ কি হ'ব? এইটো assured pension, assured minimum pension, assured family pension. তিনিটা টাইপ অফ পেঞ্চন. এতিয়া indexation will be calculated based on all India consumer price index for industrial workers. So pensioner unified pension system কি হ'ব? Indexation কেনেকৈ কাউণ্ট কৰিবা? Consumer price index for industrial workers. হয় না? এইটো লৈ আমি এইটো বেছ লৈ আমি ক্যালকুলেশন কৰিম. Lump sum payment retirement in addition to gratuity. Gratuity মানে কি এটা যোনটো কি gratuity দি দিছে ন? Gratuity is an amount paid by an employer to his employees for rendering their service. এটা যাতে তুমি কিবা এটা ষ্টাৰ্ট কৰিব পাৰা, হয় না? In addition to gratuity, employees will receive a lump sum payment of at retirement equivalent to 1/10 of their monthly enrollments pay plus basic pay plus DA dearness allowance as the retirement date for every completed 6 months service. So মাহৰ মূৰে মূৰে তোমাক দি থাকে. This payment will not affect the amount of assured pension. A payment to equivalent to a choice of employees. The employee can still opt to remain under the NPS National Pension System under থাকিব পাৰা. However, an employee can only opt for once. Once opted, the option can be exchanged. এবাৰ যদি তুমি মুভ কৰি দিয়া, next time তুমি ইউজ কৰিব নোৱাৰা, মোৰ থাকিব. এটা কম্পেৰিজন UPS হয় না, এই নতুনটো NPS আৰু OPS চোৱা ফাইল ওৱান ইৰে এটা এমপ্লয়ী কন্ট্ৰিবিউশন 10% UPS ত কৰিব, NPS টো 10% হয়, OPS ত কি হয় নান, এটকা আমি নিদু. ফ্যামিলি পেনশন 60% of the pension upon their death, ইয়াতে কি আছে depends on accumulated corpus and annuity at retirement, contingent pension up to family retired. Important উঠে. গভর্নমেন্ট কন্ট্রিবিউশন কি হয় 18.5 অফ বেসিক স্যালারি কন্ট্রিবিউট কৰিব ইন UPS, 14% of basic salary NPS ত কন্ট্রিবিউট কৰে, হয় না? গভর্নমেন্ট আৰু এন্টায়াৰ কোষ্ট borne by the government গোটেইটো, হয় না? এটা কি ডিফারেন্স চাই ল'ব, because questions will be asked. এনে এতিয়া Assam government tables bill to repeal Muslim marriage law side scope of এটা Muslim marriage law repeal কৰিলে. So how it is important for Assam, হয় না? GS5 ত কি লিখিব, অসমৰ কাৰণে important হয়, আমি পঢ়ি আছো অসম বহুত important হয় আমাৰ কাৰণে, কি চাওঁ চাই লওঁ কি আছে. Bill was passed in Assam Assembly after abolishment of 1935 registration law. এটা 1935 ত registration law আছে, কি আছিলে মই আনিছো, which didn't prescribe legal age for couple and had a saving clause. Legal age তাতে 1935 যোনটো registration law আছিলে, হয় না? Muslim law under তাতে কি legal age নাছিলে. So legal age is very important, you all know. The Assam government proposed law that intends to make registrations of Muslim marriages and divorces compulsory requires a Muslim couple to serve a marriage notice. এটা marriage notice দিব লাগিব to the marriage and divorce register. Serve এখন notice serve কৰিব লাগিব either before or after the wedding. Before or after serve to provide the scope of hearing of objections if any. Marriage register জনাব লাগিব, notice এখন দিব লাগিব. either তুমি আগতে বিয়া পাতিছা তেনেহ'লে notice এখন দিব লাগিব, পাছত দিব লাগিব marriage বা divorce দিব, ঠিক আছে? এতিয়া the Assam compulsory registration of Muslim marriages and divorces bill নাম কি এখনৰ? The Assam compulsory registration of Muslim marriages and divorces bill 2024 prohibits the registrar to solemnize their marriage until he or she inquired into the objection. কি হয় এনকুৱায়াৰ কৰি মই অবজেকশ্যন যদি থাকে অবজেকশ্যন এনকুৱায়াৰ নকৰালৈকে মই আগবাঢ়িব নোৱাৰো, ৰেজিষ্টাৰ আগবাঢ়িব নোৱাৰে. ইভেন ফৰ ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যন অফ মেৰিজ দ্য বিল কণ্টেম্পলেটছ এ চিমিলাৰ প্ৰচেছ আপন দ্য ৰিচিপ্ট ফৰ এপ্লিকেশ্যন ফৰ মেৰিজ ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যন দ্য মেৰিজ এণ্ড দ্য ডিভোৰ্চ ৰেজিষ্ট্ৰাৰ উইল হেভ টু গিভ এ পাব্লিক নোটিছ অফ অবজেকশ্যন. Objections যদি কিবা আছে দিব লাগিব, যদি objection public notice দিব লাগিব, so that everything is crystal clear. The application for marriage registration the bill envisages should be submitted within 30 days of the solemnization of wedding. 30 দিনৰ ভিতৰত দিব লাগিব. The marriage registration certificate can only be issued once the registrar is satisfied that the objections are not valid. Okay, objection যদি valid নহয় তেতিয়াহে তেওঁ দিব পাৰিব, 30 days ভিতৰত দিবই লাগিব. Apart from prescribing conditions on the basis of which marriage notice and registration will be allowed, it introduces legal age. নতুনটোৰ এটা legal age আছে, আগতো 935 এক্টত legal age নাছিলে. No registration of marriage is allowed if the bride is less than 18 years. ছোৱালীজনী 18 ৰ তলত হ'ব লাগিব, groom is 21 তকৈ ওপৰ হ'ব, ঠিক আছে? 18 তকৈ তলত নহয়, ছোৱালীজনী bride should be more than 18, the groom should be more than 20. Okay, new law এইটো আছে. পুৰণাত কি আছিলে? Assam Muslim Marriages and Divorces Registration Act 1935 কি কৈছিলে? Voluntary কৈছিলে, originally made registration of marriages voluntary. Registration of marriage কৰিব পাৰা কৰিব নোৱাৰা. However, in 2010 with the insertion of section 2A it was made compulsory. But the outdated law did not prescribe any legal age for the couple. Rather, it permitted guardians of a minor couple to apply on the behalf of registration of the marriage. মানে কি চোৱা ভলান্টাৰী আছিলে দিব নোৱাৰে, কিন্তু 2010 কি এটা সেকশন ভৰালে 2A কি হ'ল কম্পালসৰি কৰি দিলে, এইটো ৰেজিষ্ট্ৰেচন কম্পালসৰি কৰি দিলে, বাট আউটডেটেড ল ডিড নট লিগেল এজ কোনো নাছিলে,
কিন্তু কি কৰিলে গাৰ্জেনছে এপ্লাই কৰিব পাৰে অন দ্য বিহাফ অফ দেয়াৰ কি চিলড্ৰেন অ'কে আৰু authorize the state to grant a license to a Muslim, authorizing him to register marriage and divorce that took place within certain specified limit. আৰু stateক authorize কৰি দিলে কি এখন দি দিয়া তোমাৰ ঠিক আছে section 3 only two persons one Shia and another Sunni would have been licensed to exercise the state function. section 3 মতে two person এটা Shia এটা Sunni তেওঁলোককে দিব তেওঁ লাইসেন্স আছিলে exercise কৰিবলৈ এইটো গোটেই marriage function ঠিক আছে the seal and the books to be give and maintain certificate provided to the Muslim registered by the state state দি দিয়ে মানে আগতে ইমান কি হ'ল ইমান long process কৰি যাব নালাগিছিল saving clause কৈছে contain a saving clause according to section 24 of the act saving clause কাৰ আণ্ডাৰত আছিলে section 24 of the act Assam Muslim Marriages and Divorce Registration 1935 saving clause important হয় দেই এইকাৰণে মই highlight মাৰি দিছো the marriage of a Muslim couple or divorce were not rendered invalid merely because they were not registered furthermore their registration did not confer the status of valid marriage মানে যদি invalid বুলি ক'ব নোৱাৰে যদি register নহয় হয় নে বস্তু পঢ়ি ল'বা okay the state can issue directions to its agency asking them to only accept marriage registration certificate issued by the marriage and divorce registrar for issuance of a ration card or providing benefit of the official welfare scheme কৈছে যে ration card দেখাবৰ কাৰণে এইটো কৰিব পাৰিবা আদাৰৱাইজ নাই পঢ়ি ল'বা বস্তুখিনি নিজে বুজি পাবা ইয়াত ইমান জানিবলগীয়া নাই বাট যোনখিনি হাইলাইট কৰা আছে দুটা ইম্পৰ্টেণ্ট so let us come to the question and answers some question expected questions হয় না এনেকুৱা ধৰণৰ question আহিব ঠিক আছে যি পঢ়ালো এইবিলাক ভালকে পঢ়া এনেকুৱা ধৰণৰ question আহে কি কৈছে question চোৱা consider the following statement regarding classical languages and 8th schedule of Indian Constitution all the classical languages are listed in the 8th schedule of the Constitution first statement second statement unlike classical languages there are no fixed criteria or guidelines for any language to be considered for inclusion in the 8th schedule মানে যিকোনো সোমাই যাব পাৰে statement চোৱা one only two only both one and two neither one and two কি হ'ব চাই লওক বলা আনসাৰটো তোমালোকে আনসাৰটো 10 সেকেন্ড ৰখো আনসাৰটো ভাবিলা let us go right answer okay answer C C মানে কি both 1 and 2 is correct okay both 1 and 2 is correct both statement correct okay কি কৈছে 8th schedule কি কৈছে it lists the official languages of the Republic of India part 8 of the Indian Constitution deals with official languages in article 343 official languages ক'ত আছে 343 351 of ভিতৰত থাকে fixed criteria কোনো নাই for any language to be considered for inclusion in the 8th schedule কোনো fixed criteria নাই the 8th schedule in the consider following 20 আগতে কৈছে 22 টা language I hope this is clear এইবিলাক question কিন্তু আহে next consider the following statement with reference to the by-election the provisions for the by-election are mentioned in the article 325 of the Constitution of India by-election for any vacancy should be held within 6 months of that vacancy arising provided the remainder of the term is not less than 1 year by-election may not be held if the Election Commission of India and the center feel that holding the by-election is difficult. তিনটা statement দিছো কোনটো 1 and 2 only 2 and 3 only 1 and 3 only 1 2 and 3 কোনটা correct হয় whichever above statement correct. So 10 seconds again and then we'll go to the right answer. Okay 10 seconds up. Answer B মানে কি 2 and 3 are correct only 2 and 3 are correct. The representation of people of Act of 1951 mandates by-election. So statement not correct. Mandate কৰিছে mention article 3 না representation of people like 951 ত কৈছে 325 লগত কোনো relation নাই. The act provides that by-election for any vacancy should be held within 6 months. 6 মাহৰ ভিতৰত by-election হ'বই লাগিব. Provided that remainder of the term is not less than 1 year. 1 year কে less হ'ব নালাগিব 1 year কৰি less হয় তেনে নহ'বও পাৰে ঠিক আছে তো এইটো correct হয়. By-election may not be held when the ECI and the center do not certify that holding that by-election in the time frame is difficult. So, difficult যদি ভাবে নহ'ব the আৰু এটা কথা মনত ৰাখা the act does not bar by-election even when the remaining term of the assembly is less than 1 year though it becomes optional থাকে but bar নকৰে কিন্তু because we already know questions about the governor questions of the president has been asked in the previous prelims UPSC কোৱা আসাম কোৱা ঠিক আছে APSC UPSC SSC টো সুধিছে ইনফেক্ট তাৰপিছত তোমাৰ কি আমাৰ ইয়াৰ পৰীক্ষাত ইঞ্জিনিয়াৰিং এক্সামিনেশ্যন বিলাকত তাৰপিছত লোকেল যোনবিলাক এক্সামিনেশ্যন বিলাক সুধি থাকে হয় নাই So these are important. Bar kora nai kintu optional hoy difference ase bar kora or optional matro okay. Next, with reference to the Muslim personal law, consider the following statements. Dissolution of Muslim Marriages Act 939 codified the divorce law and gave the right to Muslim women for divorce. So far, no efforts have been made to codify Muslim personal law. Kuntu correct hoy 1 only 2 only both 1 and 2 neither 1 and 2. Let us wait for another 10 seconds. Okay, Bhavila answer to A is correct. Statement 1 is correct. Dissolution of Muslim Marriage Act 939 codified the divorce law and gave the right to Muslim women for divorce. Okay, কি কৈছে? The Hindu Marriage Act was codified in 1955. It includes the Sikh and the Buddhist who are religious minorities.
The process of codification of law began in 1937 for Muslim. হয় নাই? এইটো চাওক codification dissolution of marriage act 1939 37 পৰা হৈ গৈছে তো হ'বই if partition not happen then আমাতকে codified law আমাতকে আগত পাইল হিন্দু মেৰিজ এক্ট কেতিয়া codify হৈছিলে আৰু এটা বস্তু 1955 মনত ৰাখিবা হিন্দু মেৰিজ এক্টৰ আন্ডাৰত কি হয় শিখ আৰু বুদ্ধিছো ইনক্লুড হৈ গৈছে কিন্তু গম পাবা আৰু মুছলিম বিলাকৰ কেতিয়া হৈছিলে 1937 তো 1939 তো অবভিয়াসলি ইনক্লুড হৈ যাব সেকেন্ড টো ডেফিনেটলি ৰং হয় so far no have codify মুছলিম না codify already হৈ গ'ল এফৰ্টলি ল'ব হা which of the following are the reasons factors for exposure to benzene pollution benzene হয় নাই benzene toluene automobile exhaust tobacco smoke wood burning using vanished wooden furniture using products made of polyurethane so option কেইটা চাই লোৱা কোনটো correct হয় 1 2 3 2 and 4 1 3 and 4 1 2 3 point all are correct চাই লওঁ 10 seconds again I hope everything is clear right answer D answer D answer D কি হয় answer D D মানে কি 1 2 সব কি হয় correct হয় মানে কি automobile exhaust হয় tobacco smoke হয় wood burning হয় using vanished wooden furniture হয় varnish wooden furniture using products made of polyurethane কি হবে এটা statement one is correct কেলে the main source of benzene in the environment include কি কোপা হয় benzene কোপা পায় automobile exhaust পায় industrial smoke পায় fuel evaporation পায় two correct এখানে tobacco smoke কি হয় is a source of exposure to benzene pollution benzene is highly volatile exposure occurs mostly to inhalation low tobacco smoke হৈ যায় গোন্ধ দিয়ে cigarette আহি যায় then 3 and 4 are correct কেলে there are various toxic paints and varnishes they used to cover উডত কি হয় তোমাৰ টক্সিক কিছুমান পেইন থাকে না varnish কৰে শুনিবা গোন্ধাই কিবা কিবি সেইবিলাকত কি বেনজিন হয় wood burning and using varnish wooden furniture also বেনজিন তো এইটো যদি পলিশ কৰা তুমি জ্বলাই দিও কি হয় কেইদিনমান পিছতো পলিশ থাকে না কোটিং লেয়াৰটো আমাৰ বেনজিন পলিউশ্যন হ'ব 5 is also correct during fires polyurethane forms burn rapidly and produce dense smoke toxic gas and intense carbon monoxide is the most common so যেতিয়া তুমি জ্বলাবা ন polyurethane foam জ্বলাবা carbon monoxide সবচেয়ে কমন ওলাব বেনজিন ওলাব smoke also contains benzene toluene nitrogen oxide and hydrogen cyanide using products made of polyurethane may cause benzene pollution remember very important question okay? Let us go to the last question who among the following can join the national pension system NPS কোনে join কৰিব পাৰে residents of Indian citizens only persons of age of 21 to 55 only all state government employees joining the service after the date of notification by the respective state governments all central governments employees including those of armed forces joining the services on or after 1st April 2004 so let us see again 10 seconds okay let's so answer C বুলি কৈছে answer C হ'ব লাগিব all state who among the following can join the national all state government employees joining the service after the date of notification by the respective state government ঠিক আছে এটা চোৱা the central government had introduced the national pension system NPS at effect from January 9 2004 except for armed forces or NPS 9 NPS কেতিয়া আহিছিলে January 2004 subsequently various state government adopted this architecture and implement NPS with effect from different states state government মানে implement কৰিলে ঠিক আছে eligibility কি any citizen of India whether resident or non-resident subject to the following conditions সেইকাৰণে চোৱা resident Indian নহয় any citizen NRI হ'ব পাৰে individuals who are aged between 18 to 60 years including NRIs 18 পৰা 60 হ'ব লাগে not 21 to 55 okay as mentioned after attaining 60 years of age you will not be permitted to make further NPS 60 years of NPS contribution খতম হৈ যাব ঠিক আছে এইবিলাক important হয় so guys I hope you enjoyed the session লাইক কৰিবা শ্বেয়াৰ কৰিবা ছাবস্ক্ৰাইব কৰিবা ভালকে ভিউ সব ফ্ৰেণ্ডৰ লগত শ্বেয়াৰ কৰিবা যাতে মই অকমান ভাল পাওঁ হয় না ইমান এফৰ্ট দিছো তোমালোকৰ কাৰণে দিছ এন ইনিচিয়েটিভ এইটো আনিছো যাতে তোমালোকে গম পোৱা কেনেকুৱা ধৰণৰ কুৱেশ্যন আহে তোমালোকে এটলিষ্ট এটা আইডিয়া হয় নাই আৰু যদি ইন ডেপথ তোমালোকক গাইডেন্স লাগে ভাবিছা যে এইবাৰ মই ক্ৰেক কৰিবই লাগিব এনেই ক্ৰেক নহ'ব অকমান গাইডেন্স লাগিব হয় না চবেই চাইছা তুমি বহুত একাডেমি হেল্প কৰে আমাৰ একাডেমিত আহিব পাৰা ময়ো থাকিম মই GS এডুকেটৰ হয় মাই নেম ইজ দীপজ্যোতি গগৈ বেলেগো আছে বহুত মানে এক্সপিৰিয়েঞ্চ ফেকাল্টি আছে হেল্প কৰিব সো আমাৰ এটা ফাউণ্ডেশ্যন কোৰ্চ আছে ইম্পৰ্টেণ্ট ফৰ UPSC APSC আমি এটা আনিছো কেয়াৰ ফেট একাডেমি আমাৰ দুখন চেণ্টাৰ আছে এখন চানমাৰী আদাবাৰী তোমালোকে অফলাইনো ল'ব পাৰা অনলাইনো ল'ব পাৰা তোমাৰ ওপৰত হা কেনেকৈ তোমালোকে লোৱা যিটো ভাল পোৱা এনেকৈ ল'বা হয় নাই আমি কৰি আহিছো ফিচাৰত মানে পাছত বহুত কৰিলো এতিয়া নাম্বাৰবিলাক দিয়া আছে তোমালোকে কণ্টেক্ট কৰি ৰিলিভেণ্ট ডিটেইলছ লৈ ল'ব পাৰা নহ'লে তোমালোকে হোৱাটছএপো কৰিব পাৰা দে উইল ৰিপ্লাই ইউ বেক okay so again I have given you the numbers I hope everyone has studied all my previous lectures আগতে মই যি দিলো সব পঢ়িলা ভালকে পঢ়ি আছা প্ৰেক্টিছ কৰি আছা ভালকে ফ্ল'টো মেইনটেইন হৈ আছে মই পাহৰিছা যদিও অকণমান মই ৰিভাইজ কৰি দিছোঁ হয় নাই কিবা ভুল হ'ব পাৰে ক্ষমা কৰিবা ঠিক আছে আৰু আই হোপ তাৰপৰা যদি এক্সাম আছে ইণ্টাৰভিউ আছে ৱেল হওক ভালকে প্ৰিপেয়াৰ কৰা চবৰ কাৰণে আৰু সদায় চাবা সদায় যি হয় ভালৰ কাৰণে হয় ভাল হৈ যাব অ'কে চ' থেংক ইউ ফৰ ইউৰ টাইম গাইজ থেংক ইউ